Bula Mere Naico. Bula. Bula vinaka. Bula John Ravisa. Bula vinaka na veiyasai Viti, levu ni sema tiko mai kina. Bula. Oi. Bula Dan. Tou mai Vancouver. O, kaka bula Boso, Boso kere, bula Dan. Boso, man. Sa. Bula vinaka o Risi. Bula vinaka. Sa, bula re John Washington. Bula vinaka, bula mai Serene. Isa, mai Bua, isa. Bula vinaka mai Bua. Bula vinaka Naitasilo. Bula Sena. Bula re Wellington, Kalara. Malo bula Leba. Isa, bula vinaka bula Suguta. Mai Serene. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Vinaka. Bula mai Melbourne. Leanne Roxburgh. Isa, Arnayandra Emmeline mai Vanuatu. Bula vinaka tau. Bula vinaka mai Suva. Isa. Isa, bula Raivaqa Maria. Dou bula vinaka, dou bula mai Igiladi, mai Varanise, Amerika. Dou bula vinaka mai Kadavu. A, dina. Ratou na gonevuli, qasenivuli mai Vunisea. Ni bula vinaka. Bula Tikibati. Ratou na vuvale na Saunivalu. Bula Nakwa. Bula Salote Moso. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Dua tale na porokaramu Warumisa nikua, io, sa neitou roka mada na dromodromo nikua. Dou bula mai California. Au kila ni ra mamarau tiko beka na veilewe ni vanua beka mai Amerika, sa mai macala na veika e a mai ogaogataki tiko na loma ni vula oqo. Na dui vanua eda dui tu kina, nuitaka ni o ni bulabula vinaka. Dou bula mai Serene, Tevita Gukibau, dou bula vinaka. Isa, dou bula mai Naleba College, mai Labasa, Margaret Snow, dou bula vinaka. Margaret vata kei Edna, Tau Nalio, cola vina. Vinaka vakalevu sara na veitalanoa nikua, me vaka ni o ni sa kila tiko, sa toso sara tiko mai na veitalanoa mai na macawa ni vula o Okotova lavo, e. Na kena veitalanoataki tiko se cava e yaco ena noda vanua mai Viti ni se bera na kena soli o Viti ki Peritania. Dua na ka na levu ni vakadidike sa mai caka, na veitalanoa sa mai vakayacori tiko e momona. Rogorogo vinaka, vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece sara na veiwasei tiko mai ena vuku ni veitukutuku eso ena veiyasai Viti. Eda na lako vakamalua, eda na butuka kece na veivanua kece e Viti. Kevaka e berabera tiko yani na vanua o ni cavutu mai kina, se bera ni keitou cabe yani kina na lewe ni timi qo ni Talanoa with Doctor T, keitou na cabe yani. Macawa oqo sa ra tara tiko mai so na wekaqu mai Kadavu. Isa, na gauna cava dou na qai yaco kina i Kadavu? Bula tavale Den Kama, au sa tukuna sara tiko yani vei ira ni wawa. Keitou na yaco yani. Dou bula vinaka mai Navua, bula vinaka Lavo Lawetabu, Tako. Lavo, e, Lavo, Lavo, Lavo. Ia. Vinaka vakalevu sara na kena caka tiko na vakadidike qo. E vaka e semasema kece tiko mai na veika keirau kunea, e? Io, se bera mada ni keirau tekivu ni vakamacala. Ni bula vinaka Lavo. Io, ni bula vinaka tiko. Io, bula vinaka, Tarisi, Doctor T. Vinaka nomuni sote. Io, sa saga me daru dromodromo mada nikua, e. Roka ni cava, kama, wani fire. Io. Dou bula mai Wainibuka. Io, bula vinaka, Doctor T. Io, totoka na veitalanoa tiko. Da vakavinavinaka vei ira na wekada, o ni vakamuria tiko mai na veitalanoa qo, so sa qai sema tiko ga mai na vica ga na macawa qo. Kevaka o vinakata me matata vei iko na veitalanoa qo, lesu tale na YouTube channel na Talanoa with Doctor T. Io. Na loma ni ono na macawa na veitalanoa, e veitalanoataki tiko kina na veika e yaco ni se bera lako mai na vulagi. O ira na vavalagi. E lesu tale na gauna nei Ferdinand Magellan. Ena 1500. 1500. Io. Na veitalanoa qo me mai yacova ni sa mai ra cabe mai na wekada na valagi. Na veika kecekece yaco mai, me mai yacova sara tiko na gauna sa mai sainitaki kina na ivola ni nodra vakaiotaka na noda veituraga bale me soli o Viti i Peritania. Ena 10 ni Okotova, 1874. Ia, na gauna e caka tiko kina e levu na vakadidike vata kei na vakatataro ni vakatataro tiko mai kina. Keirau vakavinavinaka vakalevu kei Doctor T keitou na timi ni na vuvale qo ena kena gadrevi me biu cake eso na italanoa, me rawa ni da vakararamataki kina. Ena levu na italanoa qo eda vulica mai koronivuli, na ka ga eda vulica, na ka ga eda kila. Ia e levu na ka, 95 na pasede ni ka e volai tu, e sega ni vakararamataki vei keda meda kila. E sega ni dua e vakacacani kina qo, e sega ni dua e beci, dua e sa kena lewa ba ga Doctor T, e? Io. Me sa kena gauna qo ni ra tu na noda turaga lelevu, e, na vica na 20 beka na yabaki sa oti. E sega ni rawa ni vakayacori na ka qo. E dau rogoca na veitalanoa na walesi. Oti ya sa lako yani tukutuku me kua ni talanoataki na talanoa qori. Baleta vaka e dau kauta mai na madua, vakamaduataki kina na yaca ni lotu, ra vakamaduataki kina beka kece na noda turaga bale. Io. Io, na gauna qo Viti keda sa da vuli, sa da rarama, sa da toso sivia sara. Raica mada na ka e yaco tiko ena loma ni vanua levu qo Amerika. Na veika me vakayacora na turaga qo, sa qai me qaqa qo Joe Biden, levu na veiveisau eda raica. Ia sa vaka tale ga kina na noda ilakolako tiko qo. Ko vakavinavinaka vakalevu Doctor T na veitalanoa qo. Sa veitalanoataki oti na Battle of Kaba. Ena 1855, e? Sa veitalanoataki tale ga na Seqaqao. Vakaumuumu na veitalanoa qo. Se bera ni vakeli vakamatailalai. Me laurai na kena gacagaca lalai. Na qai dua beka tale na gauna e muri. Era da qai yacova ya me keli vaka qo, sa da lako umuumu mada ga me da raica na cava e a yaco tiko ena tadrua ni gauna ya, e? Me yacova yani na gauna e sa qai mai sainitaki na veiyalayalati, me yaco sara na gauna sa lai tu vakatiko o Viti. Io, na balavu ni kena toso tiko na veitalanoa oqo, o dra kana ni rau vakavinavinaka kei Doctor T na nomuni taro tiko mai. Na lewe i Viti o ni sa tu na veiyasai vuravura, vakabibi kemuni tiko mai na dela ni yavu, kemuni na sema tiko mai Taveuni, so ra sema sara tiko mai Savusavu, mai Kadavu, na veiyatu Lomaiviti, so ra sema sara tiko mai na wekada mai na dam mai Monasavu, mai Nabobuco. Kece kea na wifi. Nodratou data, ratou sa live tiko mai na vakarorogo. Keirau vakavinavinaka kina vakalevu Doctor, ni gauna toso tiko kina parokaramu oqo. Na levu na wekada era sa sema tiko mai sa tekivu me lako cake tiko ga na keda iwiliwili. Sa voleka na 20,000 na followers. Sa sivia na 20,000. Sa sivia. Followers ni Facebook page. Ena YouTube sa tosotaka tiko ga vakatotolo na levu ni subscribers, e? Sa lai yacova yani oqo na voleka na 2,500. Ia na loma ni va ga na vula, lima na vula sa qai oti ga oqo. Io, ira sa viewtaka tiko mai na page oqo na YouTube, sa voleka ni 59,000. Ia. Vei keda na wekada, vakavinavinaka vakalevu. Ena nomuni veitokoni tiko mai. Oti ya sa qai mai talanoataki na Colo War. Na Colo War e wase tiko vakatolu na vanua ya. O Colo East, o Colo North, vata kei Colo West, e? Sa nikua sa da na toso yani ena veika ena vakarau vakayacori oqo mai na koro waiwai, e, Doctor T? Na vanua vakaturaga o Vatukaloko. Vata kei na ivalu mai Wairiki, vata kei na ivalu mai na veika e vakayacori vei ira na wekada mai Lovoni. Ia, se vakacava Doctor T? Ni sa bula vinaka. Isa, ni bula vinaka. Bula Lavo. Ia. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni na vuku ni nomuni sema tiko mai ena veitalanoa oqo. Vica ga na ka au na vinakata meu wasea. E sega ni ka kece keirau kila. So tale ga na ka era veivakadodonutaki tiko mai kina eso era vakarogo tiko mai. Keirau marautaka, keirau ciqoma. Na veika e keirau na sega ni kila, keirau na tukuna vakadodonu. Sa qai caka mai na semasema mai vei kemuni. Qo na veitalanoa sara ga ni veivakararamataki. Na veitalanoa ni noda veiwasei, vakararama, vakasavasava. Qo sega ni porokaramu ni lotu se porokaramu ni politiki. Sega ni veitalanoataka kina veika vaya. Qo na ka ga eda na veitalanoataka na ka eda rawa ni vulica vata. So na ka eda vulica beka mai koronivuli, ena noda vuli mai na primary school, da qai gole na secondary. E so na gone ni vuli vei keda era tukutuku mai, e so era vuli na koronivuli beka ni nodra koronivuli na kai Idia, era sega ni vulica kina na veika vaviti. E so era laki vuli na koronivuli vavalagi, era calata kina na veitukutuku vaqo. Kei balebale na porokaramu qo, na porokaramu sara ga ni vuli. E ko sara ga na ka au vinakata meu wasea yani. Kevaka e so era vamataruburubu mai, keirau ciqoma. Baleta na mataruburubu e tiki tiko ni noda tubu, e tiki tale tiko ga ni noda bula. Ena sega ni ka kece da tukuna yani ena ciqomi. Vei kemuni na dau vamataruburubu mai, keitou kilai kemuni vinaka tiko na yacamuni, na vanua ni vakaitikotiko kina. So vei kemuni, keimami, au dau vakabula tale yani vei kemuni, ni sega ni toro rawa tiko ni au sa raica na yacamuni, au na ni vamataruburubu. Ia, e sega ni veivakayaloqaqataki, e veivakayalolailaitaki ya. E sa qai veivakayaloqaqataki ga. Ni kena ibalebale ya, ni so era vamataruburubu tiko mai, kena ibalebale e dua na ka e lau tiko. Kevaka sa lau e dua na ka, e sa dua na tukutuku vinaka ya. Se cava nomu nanuma, Lavo? Donu vinaka, Doctor T, io. Dina sara ga, au vakasamataka tiko na noa keitou a lako ina ra ni Big Island, o Ikona, e? Keitou lako kina, e vodo tiko kina dua na gone yalewa, nona gonevuli o Doctor T, e caka masters tiko ena nona gonevuli. Keitou lai vukea na nona caka research i Ikona. Keitou sa lesu tale tiko mai, qai keirau qai kila tiko ni o na tukana is African American, e? O ira na wekada loloma i Aferika, era sa mai tu i Amerika, e? Tinana marama ni Samoa, American Samoa. Keitou sa qai veitalanoa tiko mai, sa qai kaya tiko o koya ni keirau vakamacalataka tiko vei koya na porokaramu ko caka tiko vei koya. Sa dua na kalougata vei ira na wekamuni mai Viti ni ra rogoca na itukutuku raraba ni veika e yaco dina mai Viti. Ka koya e kila tiko na ira na gonevuli na American history, na gonevuli na primary, secondary, na slavery, na itukutuku dina e baleta na ka e yaco Amerika. E sega ni vakatara na matanitu me ra vulica, the curriculum. Au qai talanoataka tiko vua na veika e yaco mai Niusiladi. E, Doctor T, au kaya vei koya, au noqu veivakavulici tiko mai na high school mai Niusiladi. Au vakavulici kina na social studies, na form 4, na form 3 vata kei na form 5. Na the history ni veika e yaco vei ira na wekada na Maori e Niusiladi. It's all open. Sega ni dua na ka e vunitaki. Sega ni dua na ka e vunitaki. Ko na ka keirau veitalanoataka tiko qo e vulici vakararaba vakadua mai Niusiladi. Io. Na the land war. Io. Na nodra mai valuti na wekada na Maori, na nodra vakalolomataki me vei ira na wekada na valagi. E sega ni ra buluta me ra kilai e dua na qara, me ra kua ni rogoca. Io, e kilai, au sa qai kaya tiko vua na gone yalewa qo, e dua tale ga na term ni vuli ni form 4 social studies, keimami vulica kina na American slavery. Na veika vakaloloma e yaco vei ira na wekada mai Aferika, na nodra mai tu. Me yaco sara vei Martin Luther the King, Malcolm X, Rosa Parks. Na veitukutuku matailalai qo e vakavulica na social studies. Me ra da kila. Ia, mai Viti e sega beka ni vaya. Baleta ni sa tiko ga na curriculum e soli mai me da vulica. De dua beka na ivatavata qo. E rawa ni vukei keda, me vakavukei keda, me da rawa ni da vaqara na keda itukutuku. Io, me vakatitobutaka, e? Right. Sa tiko na kila ka. Qo me sa qai vakatitobutaka ga na noda kila ka. Dua ga na ka au dau nanuma, Lavo. Au dau nanumi ira na luveda. E lako tiko mai noqu vakanananu. Kevaka eda sa sega ni veitalanoataka qo vei keda na qase cake na italanoa ni vanua eda cavutu mai kina, era sa na qai sega sara ni kila o ira na luveda kei ira na makubuda. Kena ibalebale qo e dua na ka vinaka me da cakava qo, dua na ivatavata e dodonu me da vakayagataka. Me da veitalanoa kina, me da veiwasei. Kua na veicudruvi. Me kua na yalo beka ni veiqati, se na yalo ni noda cudru beka ga ena cudru totolo, eda sega ni raica vakatitobu se cava mada na vu ni kena caka tiko na porokaramu qo. Dua noqu taro, Doctor T, rawa ni vakamacalataka mada na ka e sa cakava tiko dua na koronivuli qo mai vei qo, i Lomaiviti, mai Nairai. Mai Nairai, io. Tukuna mada na cava cakava tiko na primary school, me ra rogoca tiko na wekada. Vinaka, vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka sara ga kina vei iratou na qasenivuli mai Waitoga Primary School, ena yanuyanu o Nairai. Ena nodratou veitaratara mai, na nodratou marautaka tiko na kena biu tiko yani na nodra ka ni vuli na gone, na nodra lagata nodra abaca, na nodra wiliwili. E so na veimataqali sere me baleta na belo, me baleti Ratu Raboto, me baleta na koli lailai. Dua na ka na nodra taleitaka na veitaratara sa gole tu mai qo ena veiyasai vuravura, wili kina o ratou na qasenivuli mai Waitoga Primary School. Au kidacala ena vica na siga sa oti sa lako mai na veitaratara mai vei iratou na qasenivuli me sa mai wasei na nodratou serekali na gonevuli mai Waitoga Primary School. Ko gona kina au sa raica so vei kemuni sa sarava na nodra serekali, sa ra wasea mai. Au sa cavuta na nodra serekali, au biuta cake tale ga na itaba ni nodra vola serekali na gone. Ena noqu gone turaga, gone marama naita, me na yanuyanu rairai vinaka totoka o Nairai. Vakacava na o ratou na tiko mai na ceva kei Niusiladi? O ratou na isoqosoqo vakaitaukei tiko kea. Vaka da mai Viti sa ratou tekivu na dua nodra kalavo na gone lalai, Kids Club, e? Io. Era sa tekivu vakayagataka na ivatavata qo me ra vulica tale ga kina na matanivola, na sere vakaviti kei na veitalanoa me baleti ira na gone. Na itukutuku me baleti ira na vakamacalataki na Doctor T. Donu. Au vakavinavinaka kina vei qasenivuli Mereseni Qereqere Tabua, dua na marama ni Kadavu sa laki vakaitikotiko qo i Invercargill. Sa ra sota tiko qo na veiyarua na macawa. Tekivu sara beka ga na siga Vakarauwai ga na noa. Sa gole mai kina vakavinavinaka ni ra sa vakayagataka sara tiko ga na porokaramu o dou vakayagataka tiko ena nodra vakatavulici na gone ena vosa vakaviti. Au sa marau sara ga, au vakavinavinaka vei iratou na qasenivuli, ratou na itubutubu ena vanua vakaceva kei Niusiladi. O Invercargill, gole sobu sara yani vei Dunedin, ena nodra sa sotasota vata tiko o ira na gone ni Viti, so era vasu Viti, au sa marautaka sara vakalevu, sa yaga na veika e biu yani. Vakacava o ratou mai Sydney vata kei iratou na tiko mai Bolatagane, ra na vakamacala tale ga kina vale. Donu vinaka. Qo sa donu tiko ni vitu na macawa na nodra vuli tiko na gonevuli mai Sydney. O ratou na isoqosoqo ni lotu Wesele Sydney, vakavinavinaka kina vei Bulou Soweri Suguta. Dua tale ga na marama ni Kadavu ka veitaratara mai ena nodra vuli na gone vata kei na qase ena ivosa kei na itovo vakaviti. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na wekada mai na Midlands, mai Igiladi. Vakavinavinaka kina vei Losalini Botena Kadavu, gone yalewa ni Waiqori, Oneata, vakawati Tavuki Kadavu, tinai Gloria. Ena nona veitaratara mai me keimami vuli me macawa ono, keimami le 13 na gone. Keimami sota tiko na veimua ni macawa kece, veiVakaraubuka, ena nodra vuli veimamaga ni aua. Keimami lagalaga sere, keimami vuli, dua na ka na kena marautaki na nodra vuli tiko na gone qo. Vaka tale ga kina e vica tale ga na itubutubu mai Igiladi tale ga, vakavinavinaka kina vei Noke Pau Tuima Kautoga. Kautoga. Vaka tale ga kina vei Rusila Halofaki kei Limo Ravono, vica tale tiko na vuvale, o ratou na Cokanasiga, Roden, Pearl, o Ranadi Johnston, o dua tale na gone yalewa o Nadine Dewa. Vica tale na vuvale, ratou qo Saubulinayau, ratou na vuvale mai Tubou. Dua na ka na neitou vakavinavinaka, kei rau tale ga na veiwatini mai Totoya, o Pau Volavola, Poliasi Volavola, kei Kulani, marama ni Nayau, vasu ni Vugalei Tailevu. Vakavinavinaka ena kena sa toso na vuli. Ena vica tale na siga qo sa vica tale na gone mai Niusiladi era sa vola ivola tale mai, o Renei Tuifagalele, rau na gone yalewa o Kiti kei Vili Tuifagalele mai Brisbane. Wesele ga vica ga ni vakaraitaki na nodra sa sasaga na gone, na nodra vinakata mera kila na vosa vakaviti, sega wale ga ni vosa, kei na itovo tale ga vakaviti, kei na tukutuku makawa. Ko vaka qo eda vulica tiko qo, Lavo. Vinaka vakalevu, Doctor T, ni veika kece ra vulica tiko qo vaka na nodra sere na gone, na matanivola, na wilivola, se na itukutuku makawa kei Viti. Era sega ni sauma mera lako na YouTube qo na Talanoa with Doctor T. Se vakacava? Sega ni sauma. Rawarawa na ka mera vakayacora, ni subscribe ga, o tonoka ga na ivakasala ribariba. Ia sega ni automatic, tabaka na ivakasala ribariba. Sa rawa ni o curu sara yani. Ena vatavata qo na Talanoa with Doctor T. Io. Sega ni dua na ka o na sauma kina. O vuli, dua na ka nodra vakavinavinaka tiko mai, mada ga o mai rogoca tiko so na italanoa keirau wilika tiko. Levu na email ena talanoawithdoctorT@gmail.com, na email veikauyaki. Ena nodra marau na wekada ena veiyasai vuravura. Au gusuda tiko na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua ena veiyasai vuravura. Me keimami vakavinavinaka vei iko, Doctor T. Ena vuku ni vosota, ena vuku ni cakacaka. Solia na nomu gone keimami kila na neimami marama osooso. Ena itevu ni qarava mo ni vakararamataki Viti tiko. Ena sega wale ga ni nikua. Ena veigauna sa oti, me tu na vatavata oqo ni sarasara oqo e sega ni saumi. Ena veitabagauna sa bera mai. Io. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni kila ka, solia na nomuni maqosa. Vakabibi tale ga na nodra taleitaka tiko na wekada na kena vakarokorokotaki na ivatavata oqo, sega ni dua vakadua na vosa ca. Au noqu vakaraica tiko na nodra comment tiko mai ira na wekada na veivuravura oqo. Me ra beca na kena rokovi, na vosa e matau, na vosa e dokai. E sega wale ga ni nodra vakavulica, na nodra rokovi tale tiko ga na wekada kei ira na nodra rai, e? Veitalia ni so ra matacudrucudru mai, Doctor T, kua ni da cudruvaki ira. E tu ga na so na ka era sega beka ni ra marautaka. Se so na ka era kidacala ni tukuna me lauti ira. Ia, au gusunira tiko. Mo kere veivosoti vei kemuni. Vinaka na nomuni gauna. E dina o ka ni au nodaru, nomu lewe ni vale o yau, e? Io, au mada ga dua na ka na noqu, au gusudra tiko na wekada qo. Na levu ni ka, au mada ga, au sa mai vulica, eda vulica taucoko ena ivatavata qo. Ia, meda sa toso sara yani ena ivola qo. E vakayacori qo ena tolu na vanua qo na ivola mai Vatukaloko. Na vola, na Battle of Nakorowaiwai. Vata kei na ka e yaco vei ira na wekada qo mai Wairiki. E so na veitalanoa, na veika eda, e vakadikevi qo vei keda na turaga na marama. Au vakavinavinaka ni tiko na ivatavata qo, kevaka o calata, vakadewataka, wasea yani vei ira kece na wekada na veivanua kece era tiko kina, me ra qai sarava ena gauna era galala kina. Ena veika, ena ivalu e vakayacori mai Nakorowaiwai. Vata kei na ka e vakayacori vei ira na wekada mai Wairiki, the battle mai Wairiki. Vata kei na veika e vakayacori vei iratou na wekada mai Lovoni. Me rawa ni sauma tiko kina e so na noda vakatataro, keda na wekada. Era kaya tiko mai na keitou qele sa yali. Vaka na veika e yaco mai Rabi vata kei Kioa. E so era taroga tiko mai, o cei e volitaka na qele, e volitaki vakacava? Ia au kaya tiko vei Doctor T ni rau veitalanoa tiko na yakavi nikua se bera na program qo. Kevaka o vakarorogo tiko mai, o vakatudaliga matua. Qo na ka au na via tukuna tale. Kevaka o vakatudaliga matua, mo rogoca na yaca, mo rogoca o ira na turaga era vakaitavi kina, mo rogoca na yacadra na turaga ni valagi era vola tukutukutaka, o iko sara ga o na lai cakava ga vakataki iko na nomu vakekeli. O kaya tiko vei Doctor T, we here to empower and to inspire. E sega ni rawa ni keirau na solia kece vei kemuni na kena itukutuku. Na ka ga ni na rogoca tiko mai, taroga mada ga na ono na macawa sa oti qo. O rawa ni o kila kina na veika e yaco vei na kemudou tiki ni qele vakayavusa, vakamataqali, na kena mai yali, na kena mai volitaki, se veisau vakacava me freehold, se lai yaco vakadava na qele oqo me ra crown lease freehold. Ena rawarawa sara ga na nomu dikeva. Vata kei so na yaca e vola tiko, vata kei na ivola, kevaka o vakaraica kina, ena rawarawa ni nomu raica. Se vakacava, Doctor T? Ia me daru sa tekivu tei toso sara yani. Vei iratou na wekada qo mai Cakaudrove, e? Io. Ena veika e yaco ena ivalu mai Wairiki. Ni da kila o Wairiki e tiko mai Taveuni. Ia na itikotiko vakaturaga ni Tui Cakau, o koya e dodonu me toka mai Somosomo. Ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Me tou sa tekivu sara vei Doctor T na nona talanoa. Ni sa bula vinaka. E, sa bula vinaka, Doctor K. O, io, professor qori. Io. Sega, o matai ga ni ka au via vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na veiwekani. Au na cava baleta tiko ena yakavi nikua, vakatulou sara tiko yani ena veivanua kece sara mai na vanua vakaturaga mai Cakaudrove. Ena yanuyanu o Taveuni, vaka tale ga kina eso na veiyasa ni yanuyanu ena yasana vakaturaga o Lau. Veivakurabuitaki dina na vakadidike au mai cakava voli ena kena caka na ivalu oqo. So na ivola e tukuni ni vaka na ivalu lotu. Cavuta tale tiko ga, au mani vakasukara lesu tale kei na veitalanoa me baleti Rotuma, e. Ko na ivalu e a caka tale ga mai Rotuma ni se bera ni qali mai o Rotuma e Peritania ka me biu mai vei Viti. Ena nodrau valu tiko na rua na lotu oqo, e, na lotu Wesele kei na lotu Katolika. Ia era tiko tale ga kina o ira na veituraga bale ena veivanua mai Rotuma. Ia veilakolako vata tale tiko ga kei na vanua oqo, ena ivalu oqo mai Wairiki. Wili tale tiko ga kina na turaga oqo na Ratu Gole Lalabalavu. Koya Tui Cakau tiko ena gauna ya, e. Ia na ivalu oqo e tukuni ni a vakayacori ena yabaki 1862. Da qai raica kina na veiyabaki ya kecekece oqo, au a nanuma tiko me da raica kece tiko ni sema tiko na ivalu oqo ki Toga. Era kaya tiko oqo na ivalu ena nona valuti sara ga na turaga oqo Ma'afu, vaka tale ga kina na dua tale na turaga ni Toga na yacana o Wainiqolo. Ia, ena noqu vasokomuna tiko mai na itukutuku me baleta na ivalu oqo mai Wairiki, Au vesuka lesu tale me da raica na cava mada e a yaco tiko. Na cava mada e yaco tiko mai Viti ena gauna a cabe yani kina i Viti na turaga oqo, Enele Maʻafu. Ia, da qai raica tiko, da suka lesu tale i muri ena gauna eratou cabe yani kina na turaga italatala. E donui tiko na 1830, e rau yaco mai kina na turaga italatala mai Tahiti. Ka rau sa qai lai maroroi tiko na yanuyanu mai Oneata. Oti ya sa qai 1835, sa qai gole mai na talatala o William Cross vata kei David Cargill, e rau gole tiko mai Toga. Sa lai lima tiko na yabaki na nodrau lai wawa tiko mai Toga, me qai soli mai na galala me ratou gole mai i Viti. Ena kena tiko ga na vakanananu ni gauna ya na kena rogo wavoki tu ena veiyasai vuravura, ka rogo tale ga na veiwasa Pasifika na kaukauwa kei na dredre ni vanua o Viti. Ena ivalu, wili tale ga kina na veitovo eso e kilai tani kina na ivalu o Viti. Wili tale tu ga kina na itukutuku ni veikanikani ena kena kilai lai rogo wavoki ena veiyasai vuravura. Lai rogo tale ga ni Igiladi, lai rogo tale ga ni Varanise. Ia, na noqu vakasukara lesu tale tiko qo na nodratou sasaga tiko mai na vanua o Toga. E tukuni na gauna sa cabe mai kina o Maʻafu, ena nona gole mai o koya me gole mai Viti, e tukuni o koya gole mai me vaka me gole tiko mai me taqomaki iratou tiko mai na italatala. E a dua na kena yasana, dua na kena ivakamacala. Ia, dua tale na kena ivakamacala tale e dua, e tukuni ni nona talai tiko mai ya o Maʻafu, e vaka me gole tiko mai o koya me vaka me mai nona yamata tiko na turaga na Tui Toga. Ni sa tiko mai Toga na gagadre me qali i Toga o Viti. E a dua na ka au nanuma tiko me da suka lesu tale ena gauna se qai cabe mai kina na lotu. Me da rawa ni qai mai kila vakamatata na cava na vuna me caka kina na ivalu qo mai Wairiki. E totoka ni da raica na veitalanoa oqo, me da suka lesu tale, me da qai gole mai. Eda qai raica vakamatata, sa dina. Qo na vuna e yaco kina na ivalu oqo. Au na qai, au na sega sara ni vakamatatataka sara meu vakamatalailaitaka, au na wasea umauma ga. Ia, kevaka e tiko tale eso na ka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni nanuma mo ni qai vakacuruma mai loma, ni wasea mai. Au solia tale tu ga ni na veivakadonui mo ni cakava vaka kina. Ia, qai dua na ka qai yaco oqo ena 1862. E sa yaco tiko eso na veilecalecavi ena vanua mai Vanua Levu. Mai na kedratou maliwa o ratou na turaga oqo. Na turaga na Tui Bua, na turaga na Tui Macuata, kei na turaga na Tui Cakau. E tiko mada ga na nodratou veiwekani vakadra. E tiko tale ga na nodratou sa mai veileqaleqati na turaga oqo ena gauna sa cabe mai kina na lotu. Sa ratou sa tekivu qali ki vua eso na turaga italatala. Au na wilika mada yani eso na yaca ni turaga italatala oqo. Au wilika ena noqu vakadidike, au kila ena viavia matata beka vei kemuni mo ni rogoca, e? Oqo eso na yaca ni so na turaga italatala. Era curu tiko ena loma ni veivosaki kece oqo ni se bera ni yaco na ivalu mai Wairiki. Oqo, au na cavuta yani oqo na talatala o James Calvert. Talatala o Joseph Waterhouse. E tiko tale ga oqo dua na italatala au kila ni na vuqa vei kemuni o ni na kila. O Reverend Thomas Baker. O ni a rogoca beka na turaga italatala oqo, o Reverend Thomas Baker qai mai kalouca ena nona laki vakaleqai mai Nubutautau. Ena Lomanicolo, e? Lomanicolo, io. E Navosa, e Lomanicolo, e Nadrau, Nadrau, e? Io. E tadola na mataqu ena noqu raica tiko na nona laki vakaleqai na turaga oqo. Baleta ena nodratou veileqaleqati tiko na tolu na turaga oqo, e curu tiko i loma na turaga italatala oqo. Reverend Thomas Baker. Reverend Waterhouse. Waterhouse, io. Joseph Waterhouse kei Reverend James Calvert. Ia, ena noqu vakadikeva na nodratou curu tiko i loma na turaga e tolu italatala oqo, ena lomadratou mai loma, o ratou gadreva o ratou o Viti me qali Toga. O ratou vinakata o ratou o Viti kei Toga me dua na matanitu me rau sema vata, se me rau qali vata. Au wilika tiko na veivakadidike kece oqo, e. E gole tiko na vakanananu vei iratou kece na turaga italatala oqo. Ka ratou curu tale tiko ga mai loma e vica na turaga, turaga veiliutaki. E wili kina ya o Pritchard. Sir William Pritchard. O koya vaka me a British consul tiko na gauna ya. Vaka na veika, se vaka tiko me kovana, e? E se bera kina ni kovana, baleta ni o Viti e se bera ni qali i England, io, Peritania, e? Baleta qo ni se bera ni qali, o ira vaka tu me mata tu ni veivanua, e? Vaka me taqo me kere tale ga na kai Peritania. Io, ko ra sa ra mai tu. Ra mai caka bisinisi, ra mai teitei. Donu vinaka. Ia koya e vica na ka au vinakata meu wasea, meu raica gona kina na veika e sa mai yaco tiko ena nodratou veimaliwai na tolu na turaga qo. Turaga na Tui Bua, turaga na Tui Macuata, kei na turaga na Tui Cakau. Ia na turaga na Tui Cakau e kilai levu tu ena gauna kece ya e dua na turaga qaqa. Na ivalu kece e gole kina, o na turaga mada ga na Vunivalu sa bale, o Ratu Seru Cakobau, e dau gole tale o koya me lai kere veivuke tale mai vua na turaga na Tui Cakau. Ena turaga qaqa ena ivalu, ena vanua e laki valu kina, e dau qaqa na turaga qo. Eratou sa lai bau kila mada ga na turaga mai Toga. Ia nodratou gole tiko mai Toga qo, e vaka era rerevaka tiko na turaga qo. O ratou na turaga na Tui Cakau, eratou veitacini levu. E gole sara vei iratou o Ratu Golea Lalabalavu. Qase tiko o Ratu Raivalita. E raica qo vica na yaca eda cavuta tiko qo, eda na wilika beka ena so na ivola tukutuku na gauna makawa, e. Ia, au na lako sara vakadodonu ena ivalu qo mai Wairiki. Ia, ena 1882 ya, na turaga qo, o na Tui Cakau sa kilai tiko yani i Toga ni turaga qaqa. Ia, sa tiko mai Toga na gagadre o Viti me sa qali Toga. Kena ibalebale, kevaka ena tiko nodratou gagadre me qali o Viti Toga, o ira na veituraga qo eratou na gadre me ratou vakamalumalumutaki. Ia, na nona sa lai tukutuku tiko o Maafu, e kaya tiko ni na qai dua na turaga, duatani dina na turaga qo, na turaga qo o Maafu, e vaka e tour tiko ena rua na yasana. Ia. E gole mai o koya mai Toga, so na gauna mai to vata sara kei na turaga sa bale, o Ratu Cakobau. So na gauna e lai to sara o koya vei iratou na nona meca, na turaga na Vunivalu. E vaka me veibaleyaki. Io, veibaleyaki tiko na turaga qo. Na qai gole mai na veitalanoa qo vei na veitalanoa me baleti Lovoni. Me vaka ni da kila na turaga qo o Ratu, o Maafu, eda kila na gauna volai kina o Viti Peritania, o koya tale ga dua vei ira na saini. Ia, ena taro e tiko, na cava na vuna lai saini sara tu kina o koya ni o koya turaga mai Toga. Ia, oqo na suka lesu tale qo vei na veitalanoa qo ni 1862. Ena ivalu mai Wairiki. Ia, na gauna na yabaki ya na 1862, o Maafu a tiko voli i Viti. Koya sa mai viavia yabaki 15 tiko nona tiko i Viti. Sa saga o koya me vakamalumalumutaka kece na yasana o Lau. Lai tiko sara ga o koya ena yanuyanu o Vanuabalavu. Sa vaka sa lai tiko kina na nona koro. Sa lai wilika sara ga o koya me vaka me sa nona, e? Na tu na vanua o Vanuabalavu. Ia, sa qai tiko tale e dua na nona turaga ni valu, na yacana o Wainiqolo. Wainiqolo, koya turaga sara ga ni Toga. Io, na ka sa qai yaco qo, o turaga na Tui Bua vata kei Maafu, e rau a gole i Toga me rau lai tikova na bose ni palimedi mai Toga. Ia, na taro e tiko vei au, na cava sara mada me gole kina na turaga na Tui Bua? Tui Bua vata kei Maafu. Me lai tiko ena bose ni palimedi mai Toga. Kena ibalebale, e ulutaga levu sara tiko ga mai Toga. Io. Ena nona sa gadrevi o Viti me qali i Toga. Kena ibalebale na nodratou curu tiko mai na le tolu na italatala ya vata kei Maafu ya ena vuku ni lotu. Io. Me sagai o Viti me qali i Toga. Vakabibi mada ga o ratou na turaga na Donu sara. Vanua Levu ya. Io. Macuata, Bua vata kei Io. Somosomo. Baleta ni o Maafu e sa gole tale tiko ga mai ena 1867, e sa qai mai cakava kina o koya na nona sasaga me sa, io, 1867, me sa tekivu kina na Tovata Confederacy. Oya sa tarai iratou kece sara ga na yasana kece o Lau kei na tolu na yasana kece ya mai Vanua Levu. Cakaudrove, Bua vata kei Macuata. Ia, na turaga na Tui Cakau e sega ni turaga rawarawa. Sega ni turaga rawarawa, io. Na gauna sa gole kina na turaga na Tui Bua vata kei Maafu ki Toga, lade mai loma ni rigi o Wainiqolo. Wainiqolo koya na nona turaga ni valu o Maafu. Right. E a qai yaco i muri dua na veilewai. E a qai mai veilewaitaki kina o Maafu me tarogi o koya sa kila na ivalu qo mai Wairiki se sega. Baleta ni a caka tiko na veitalanoa Qai na nona gole ga o koya i Toga vata kei Tui Bua, e yaco na ivalu mai Wairiki. Sa qai vakatarogi e dua sara ga na hearing, e dua na Commission of Inquiry. Commission of Inquiry mai Igiladi. Ena ivalu qo e a caka mai Wairiki. Ratou kauta mai dua na waqa, e? Donu. Ia, da qai raica ni sa lako mai na Commission of Inquiry, kena ibalebale e levu sara ga e tiko, era gadreva tiko na cava, era vinakati Viti. E sa lai yaco mada ga ni Igiladi. E? Sa na vakarau sagai o Viti me sa qai lai Toga. Io. Vua na Tui Toga. Io. Ia, meda nanuma tale tiko ga, e a sagai tale ga o Viti me a qai lai Igiladi, a mani vakasegataki mai Igiladi. Vakarua. Io. Ko na kena sa vakasegataki mai Igiladi ya, curu mai loma o ratou mai Toga. Sa dina. Liu tiko mai loma o Ma'afu. Ia na itukutuku kece qori o Ma'afu will have access to information, ena kila. Donu vinaka. Sa ratou qai kida tiko mai Igiladi, e vaka e vakagaunataki na nona gole i Toga, ka yaco kina na ivalu mai Wairiki. Ia, sa da gole mada na ivalu i Wairiki. Right. Sa golegole sara mai. Lade mai loma o Wainiqolo. Lade sara mai loma o Wainiqolo. Sega, qo na kena irogorogo. E tukuni rua tiko na kena irogorogo. Dua, e kila o Ma'afu, e sa cakava na kena veivosaki, sa qai gole i Toga me kena iulubale. O koya sa kila tiko o koya na ivalu me caka me laki vakamatei na turaga na Tui Cakau. O Ratu Golea Lalabalavu. Sa dina. E, kena imatai ya. Kena ikarua, na gauna sa mai vakatarogi kina o Ma'afu vua na Commission of Inquiry, qai tukuna o koya, au sega sara ga ni kila na veitalanoa qori. Au sega ni kila. Mo sega ni kila vakacava? Io, e na yasana cava ga o ni toka kina qai vakatau vei kemuni. Au na gole sara vei na veitalanoa qo. Donu vinaka, io. A gole sara mai Wainiqolo. Sa rogoca tiko na turaga Wainiqolo. Na turaga qo na Tui Cakau. E turaga kaukauwa. Golea. Io, o Golea. Golea. Lalabalavu. Sa qai gole o koya i Mago, gole i Naitauba, gole i Kanacea, gole tale ga i Yacata. Me laki vakasokomuni ira mai na turaga me ra curu mai na nona mataivalu. Qo me ra sa ra laki valuti Tui Cakau. Qai dua na ka qai yaco vei iratou na veivanua kece qo, Mago, Naitauba, o Kanacea, o Yacata. Eratou qai sega ni vinakata me ratou tovo vata kei Wainiqolo. Eratou tiko na nodratou rokova na turaga na Tui Cakau. Qai katakata na turaga qo Wainiqolo. Sa dina. Na levu na nona rarawa. De ratou kila tale ga ni turaga kaukauwa. Io. Io. Ia, katakata Wainiqolo, na ka sa qai cakava o koya sa qai lako ena yanuyanu o Laucala. Lako o koya i Laucala, sa qai lai vakasokomuni ira mai na turaga vata kei ira na cauravou, me ra sa ra mai curu yani ena nona mataivalu. Gole tale ga o koya i Qamea, gole tale ga o koya i Bouma, ena vualiku ni yanuyanu o Taveuni. Sa dina. E? O ratou na vanua oqo, Qamea, o Bouma vata kei Laucala, o ratou sa qai lai to vata kei Wainiqolo. Me ratou sa laki valu, me ratou lai saga, me ratou na laki vakamatea na turaga oqo. O ratou sega ni meca i Tui Cakau o ratou? O ratou oqo na meca. O ratou sara ga na meca oqo. O ratou, Qamea, Bouma, o ratou sega ni to. Ratou liu muri tale, ratou lade vei Wainiqolo. Io, sega beka ni da kaya ni ratou liu muri. O ratou to ga, o ratou tu ga na nodratou tu. Io. E? Baleta o ratou na veivanua sa cavuta ya, o Mago, Naitauba, o Kanacea vata kei Yacata, na veivanua kece oqo e sa saga o Ma'afu me sa nona. E, o koya sa saga o koya me sa wili vata kei koya, ni o koya sa vinakata o koya me, a nona na vakanananu tiko me sa na taura o koya na tutu vakatui Lau, me sa na sasaga tale ga o koya o Viti me sa na qai lai Toga. Sa tekivu me ratou sa ratou vakasokomuni Lau mai, sa ratou kaya, io, sa neitou oqo. Sa ratou qai sasaga yani vakamalua i Vanua Levu. E? Ia o Macuata vata kei Bua, o ratou na kena turaga, eratou to vata levu vakalevu tiko vata kei ratou na turaga italatala ko sa cavuta ya, Waterhouse, e? O ratou kece eratou turaga italatala ni lotu Wesele. O Calvert. Calvert. Thomas Baker. Vata kei Thomas Baker. E? Au vinakati keda na sarasara tiko mai qo meda raica na yasana vata, yasana ruarua. E, na ka yaco tiko. Ko na raica ga na yasana ni lotu. Io. Ko na raica ga na yasana ni ka qo. Na ka qo yaco dina. Vaka meda vakarogo italanoa, me lako mada ga na italanoa me ra da kila na cava yaco, e? Qo semasema o iko. Io. Sa qai rogoca o Ratu Golea na ka sa cakava mai o Wainiqolo. E? Sa qai lako vata na katakata. Na ka sa qai cakava o Ratu Golea, sa qai toki yani, vodo na nona waqa na nona drua, gole yani tai i Tunuloa. Ni o koya e vasu kina. Da qai raici kina qo ira na turaga na gauna ya, era dau taura na yasana ni nodra vasu mera laki kere veivuke. Mera kaci valu, e? Ia, ni ra kila, ni ra kaci valu e nodra koro ni vasu, era na vakaio. Ena sega vakadua ni ra vakasega. Dina sara na kaukaua tiko vei ira na marama, e? Io. Kaukaua tiko vei keda na marama, na vanua e tiko kina na noda vasu, e? Io. Sa qai gole o koya i Tunuloa, sa qai lai saga o koya me lai kauti ira mai na nona na nona vasu, io, nona vasu me ra gole mai. Io. E dua na tamani veivosa levutaki rau cakava tiko qo, na levu nona katakata, e balavu na veitalanoa qo, au na vakalekalekataka ga. Sa qai vaka me veivakatanini tiko mai o Wainiqolo, e? Veivakatanini. Kila vata tiko na katakata o Ratu Gole, ka koya toka mai keri. Nikua daru na sota kina. Sa qai gole gona kina itukutuku vei Wainiqolo. Kevaka o vinakata mo tarai au, daru sota mai Wairiki. O, e koya qai yacana kina qo the Battle of Wairiki. Battle of Wairiki. Io, ni Wainiqolo e vakacakacakai toka ni ra na kai Toga, ra tamata qaqa, ra dau vala. Io, nona gole mai na turaga qo Wainiqolo, koti ira tiko mai vica na kai Toga, koti ira tale tiko ga mai vica na turaga ni Lau, era tiko mai na vanua mai Vanuabalavu kei Lakeba. Era gole vata tiko mai. Ni sa ra veiwekani tu, e tiko tale ga na veiwekani vakadra. Vata kei na vanua ko lai tagi valu kina ya. Io. Era tau vata kei koya. Io. Io, dua tale ga na ka au vinakata meu wasea vei keda na vakarorogo tiko mai qo. Au na qai cakava tale so na vakadidike mo na raica. Qo na kena sa curu mai loma na dakai. Na kena sa vakayagataki na dakai. E tukuni tiko ni dau gole tiko o Ma'afu, o koya ni to tiko na yasana ruarua, e. Sa qai dau gole o koya i Toga, dau gole sara tiko i Vavau. Au na ka lako tiko mai noqu vakasama, Vavau na vualiku kei Toga. E rawa ni ra gole mai kina na vua ni veiwaqa me mai soli mai kina na dakai. O koya sa qai kauta mai na dakai me mai veivoli tiko o koya vei ira na turaga qo. Me volitaka vei ira na dakai me rawa ni ra to vata kei koya, me rawa ni yaco kina na nona lewa. Ni sa vinakata tiko Ma'afu, au na vinakati Viti me qali Toga. Sa qai gole mai qai na veivala yacoyaco qo mai Wairiki. E lako vata sara ga na nona, e lauvana. Era vakayagataka sara ga na dakai, sega ni vakayagataki na moto se na iwau, io. Ni sa tiko vei ira na dakai na gauna ya, e? Io. Gole mai kina na rau veivosataki mada, lako rau ga yani na vosa nei Golea, Ratu Golea, na turaga na Tui Cakau, gole mai na vosa vei ratou Wainiqolo, ni vei tale ga na iTaukei ra tiko i kea. Gole na veivala qo, lauvana sara ga kina Wainiqolo, mate ga koya na baravi ga mai Wairiki. O Golea vanai koya. Io, o ratou na nona mataivalu, e? Io, ni tiko koya na nona koro makawa, e tukuni tiko dua na nona hill fort i Wairiki. Ko sa tikotiko tiko ni lotu, ni lotu Katolika na gauna qo. Io, so he was protected in his hill fort. Ena gauna ya sa ra vakayagataka na nodra dakai. Ni sa vana ga mai, sa duri tu mai me baravi o Wainiqolo. Sa koya sara ga, koya ga qo, koya vakavuna tiko na veivala, sa lako na veivanavanai. Lauvana tale ga mai o Ratu Golea. Na Tui Cakau e lauvana ga mai vakarua na tabana, sega ni mani leqa, mavoa, e a mani mavo na ligana. Ia na gauna sa caka kina na veivanavanai ya ra mate kece vakadua, le 600 vakacaca na nona mataivalu o Wainiqolo. Ra wili tale ga kina o eso na iTaukei, ia na gauna sa davo kina i ra o Wainiqolo, dui cerebu o ratou na turaga ni Viti ko ra gole tiko mai. Ia o ratou na turaga ni Toga, au kila na lelevu vei ira era sega ni kila na vanua me ra gole kina, ni vuqa vei ira era sega ni kila na yanuyanu o Taveuni, e. Ia o ira na gole tiko mai ya, so vei ira sa ra kila na vanua me ra dro kina, tu tale ga na gaunisala me ra nodra vanua ra veiwekani kina. Era dui cerebu na kena vo ra vakamatei, era mani keli sara ga e dua na qara ena vanua mai Wairiki, era mani bulu kina. Se tiko ga kina qo na kedra ivakananumi. Na vakacegui na gauna ya, e, ko ra leqa na gauna ya. Tukuni tiko e dua na uciwai lailai o Nailutua Creek. E, Nailutua Creek, mai Wairiki. E, ko gona kina au vinakata mo wasea yani so na itukutuku. Kevaka e tiko tale eso na ka, io, donu vinaka. Donu vinaka Pateresio, io. Na nona uto, e dau kilai gona kina na nona ivalu na turaga qo Ratu Golea, na turaga se tamata tabu saka yani, e dau vakamatea na turaga qo Ratu Golea, e dau kauta laivi sara ga mai o koya na utodra me kania. Da qai raici kina ya na turaga kaukauwa qo. E sa rogo tu na kena itukutuku na turaga qo na nona kaukauwa kei na ka e cakava. Na gauna sa davo tu kina vakatoboicu na turaga qo Wainiqolo. Na gauna sa ra qai cabe mai kina kena vo me ra mai raici koya, sa qai tukuni yani me ra vukica. Na gauna ra vukici koya kina sa vanua qo sa qara tu, sa sa ya, io. E, ya na vaka tu me nona ivakatakilakila na turaga qo Ratu Golea Lalabalavu ena kaukauwa ni nona dau vala. Ena gauna ya ra rere na kai Toga, na vo ni veituraga era dau rere vei koya. Koya tale ga turaga dau vosa vakadodonu. Sa dina. Rogorogo vinaka Doctor T. Io, na nona cudru qo o Ratu Golea. Na cava sa qai vakayacora? Ni kila vinaka tiko na nomu talanoa Doctor T. Ni na turaga na Tui Bua vata kei Mafu, eratou sa bose tiko kei na Tui Toga me sa na yaga. Io. Ke bale tu tale ga na veika, na veiyanuyanu sa kovea mai o Mafu. Ni cudru tiko na turaga levu qo. Donu vinaka. Donu vinaka. Na levu ni nona rarawa, sa qai tukuna o koya, na ka sa qai cakava o koya, ni o sa vinakata mo mai vakamatei au, au na lesuva yani na vanua o sa tiko yani kina. Ni se tiko vata qo na nona rarawataka tiko na nodra sa yaco mai na wekada mai Toga. E? Vuqa vei keimami qo, au tale ga au sa tikitiki Toga tiko, na yasana mai vei tinaqu. Oi. Io. Au sa na, io, sa na wasea mada ga, e? Na nodra sa cabe mai na Toga, e? I Viti. Se cava ni via vakamacalataka, Lavo? Sega, Lavo, sega, ke vakarau tiko qo Lavo. Na marama ni Toga sa dabe tiko qo. Io, ka dina, ka dina sara, io. Sega, donu vinaka, donu vinaka. Na ka sa qai cakava na turaga o ni o Tui Cakau, Ratu Golea, sa qai kauta e dua na nona mataivalu me gole i Lomaloma. Ni kila o koya mai Lomaloma, mai Vanuabalavu, qo na nodra koro turaga sara ga o ira na Toga. Me yacova tiko qo, e? Me yacova tiko ga qo, sera tiko ga o ira na turaga. Marama ni Lomaloma, e? Qai gole yani kina o koya na levu ni nodra rarawa. Sa qai volitaka na veiyanuyanu, o koya sa wili tu, sa kila tu o Maafu ni nona. Sa vei keda ra vakarogo tiko mai nikua, ko na veitalanoa ni veiyanuyanu. Ko so ra dau taroga tiko mai, volitaki vakacava o Wakaya? Volitaki vakacava o Laucala? Qo na ka mo ni na rogoca na kena italanoa dina, na veika e yaco. E vakayacora na turaga levu qo, o Ratu Golea. E? Ia, me da rai tale mada o Maafu, koya na 18 48 sa yaco, sa cabe mai kina i Viti. E tukuni gona ni nona cabe gona mai, e tukuni me lako mai, me mai qaravi ira tiko se me qarauni ira tiko na turaga italatala, ko ra talai mai na London Missionary Society. Ni vuqa vei ira lako mai Toga, lako mai Toga sa ra qai gole mai Viti, e. Ia, e dua na rai. Dua tale na rai tukuni o koya talai ga mai vua na turaga na Tui Toga, me mai vakasaqara e so na gaunisala me qali kina o Viti ki Toga. E? Io. Sa qai gole yani kina o koya i Lomaloma, sa qai lai saga o koya me vaka, io, na ivalu, e, lai kaci ivalu o koya i loma ya, vakamalumalumutaki ira i kea, sa qai, io, volitaka na vanua ya. Io. Volitaka o koya na yanuyanu o Laucala, volitaka tale ga o koya na yanuyanu o Naitauba, volitaka i vua dratou na vuvale na Hennings. Volitaka na yanuyanu o Laucala ki vei iratou na vuvale na Beddoes. Qai tukuni gona na qo se cudru tiko ga mai na ivalu mai Wairiki. E sa qai tukuni na taro e tarogi vei keda. Sa qai vakacava o ira na wekada iTaukei ka ra tiko voli ena yanuyanu qo Laucala. Qai tukuni na yanuyanu Laucala, o ira na turaga marama ni Laucala, era sa qai vakau vakaukauwa ki Qamea. Ka tiko kina qo na nodra koro o Dreketi. Mo na yanuyanu o Naitauba, ena kena volitaki vei iratou na vuvale na Hennings, o ira na turaga marama ni Naitauba, era sa tiko qo mai Kocoma, mai Qamea. Wili tale ga kina na yanuyanu o Kanacea vata kei Mago, era volitaki tale ga na yanuyanu, o ira na turaga kei na marama tabu saka yani mai Kanacea kei Mago, era sa qai kau vakaukauwa ki Naceva kei Taveuni, ena koro o Korovou. Io, da qai raica kina qo na veivanua e gole kina na turaga qo, e. Sa qai kacivi tiko na qo me vaka tiko na Tongan War. E, na Tongan War. E dua tiko na yaca tale tukuni Tongan War, se na ivalu mai Wairiki, se na ivalu ni lotu. E vakatau na ivola na Wilika, ena cavuti tiko kina vaka sa ya, e. Sa qai na levu ni nodra ra se cudru tiko ga na turaga qo, sa qai dua na turaga dau cudru cudru balavu kina. Turaga kaukaua, io. Ni ra rerevaki koya mada ga. Io, sa na ka ga sa qai cakava o koya me vakararawataki Maafu, kei na nona rarawataka na ka cakava o Wainiqolo. E sa na lesu tale o koya na veiyanuyanu kece ko rau sa qali ki Toga, se qali vei Maafu, ena volitaka kece. Sa dina. Io, o Maafu sa wele tiko mai kea. Wele tiko mai. Io, na veiyanuyanu kece cakava tiko qori ko sa qali tu vei Maafu. Maafu. Ko sa qai taura volitaka kece. Volitaka o koya na dela ni nona cudru. Nona cudru. Bau so na ilavo e bau vakamacalataki dua na yanuyanu qori vica kena isau na volitaka. Io, na noqu vakadidike e so sara na ilavo lalai sara. Au vakasamataka tiko mada ga vaqo, aisa. Sa qai so na ilavo lalai dina na ka e volivolitataki kina o koya. Baleta beka na ka au raica na volivolitataki beka na dela ni cudru. Dela ni cudru, io. Io, qori me vakararawataki Maafu. Vata kei na ka e sa mai cakava tiko koya. Vata kei na nona liu muri ena vuku ni ka cakava Wainiqolo. Volitaki tale ga o Vanuabalavu vei na turaga ni valagi qo George Henry. Io. Volitaki Vanuabalavu, volitaki ga na 400 na dola. Sa dina. Io, oya na ivola wili, kevaka e tiko tale eso na ka o ni kunea, rawa ni o ni wasea tale ga mai. Io. E, qo na veivoli e caka qo, ena nona sa volitaka na veivanua qo me ra tei kina na vauvau. Ni levu vei ira na vavalagi qo e they were cotton farmers, e. E tukuni tale ga o Hennings tale ga, he was a trader. Era dau caka bisinisi ena gauna ya, e? Koya rarawa kina vei ira ena kena caka tu na veivoli, koya me caka tu vakarawarawa, e? Io. Koya e vica na ka au vinakata meu wasea ena vuku ni valu ya, me Wairiki. Vakacava so na veikorokoro iko raica toka qo? Io. Vakabula sara tiko yani ki na veivanua kece qo mai Taveuni, ena koro vakaturaga o Vuna, Somosomo, Waiyevo, Welagi, Qeleni, o Boma, o Lavena vata kei Salialevu. Vakabula sara tiko yani vei kemuni. Vaka tale ga kina qo e so tale na settlements. Settlements qo ka na vanua e sa ra gole mai kina o ira na vavalagi, e, ena kena gadrevi me mai tei na, caka na tei niu. Me sa caka na volitaki ni kopra, e? Me mai cici na niu me volitaki. Da qai raica tiko na gauna ya, era vinakata kece tiko me volitaki na vauvau, me volitaki tale ga na niu. Vaka tale ga kina na nodra vinakata na gauna ya, ena kena volitaki tale ga na tei tale ga vakalevu na dovu. Sega ni veivanua kece au cavuta qo, mai Vanua Levu, vaka tale ga kina mai Viti Levu. Era wili kece tiko na veitalanoa qo ira na vavalagi. Ko ra gole tiko mai ena nodra sa vaqara qele tiko. Sa ra qai cakacaka vata kei ira na turaga ena veivanua ya me ra rawa ni ra veikilai kina me rawarawa na nodra laki raica na vanua me ra teitei kina, me tei kina na vauvau se me tei kina na niu. Vakabula tale tiko ga na veivanua kece qo mai Naselesele, mai Navakawau, mai Soqulu, mai Wairiki, Matei, Kanacea vata kei Korovou. Io, na veivanua kecekece qo mai Taveuni, da qai raica kina qo bau kalougata tale ga na noqu laki gole yani vakacakacaka, au lai tu sara tu ga i Wairiki. Kau va dua na ka na kau li tale ga kina na noqu lako i vei qo. I Naqele Levu, na yanuyanu o Naqele Levu, ka sema tale tu ga ki Cikobia. Au a dau vataroga tiko na nodra sa biubiu mai na turaga na marama mai Naqele Levu me sa ra mai tiko i Fatima, e Vanua Levu, e, sorry, vosoti au, i Taveuni. Ena vanua sara ga na qele vakalotu, e, i Wairiki. Koya gona kina au nanuma meu wasea eso na veitalanoa vaqo ena vuku ni valu koya e caka ya. Eratou vakamalumalumutaki sara ga kina na wekada na Toga. Dua na ka na nodra sasaga toka na Toga, e, me ra gole mai, me ra mai vakamalumalumutaki ira na veituraga oqo, ia e mani seva ni so na turaga qaqa. O ira na turaga kece oqo, na turaga na Tui Cakau, turaga na Tui Bua kei na turaga na Tui Macuata. Ia na veitalanoa oqo ni valu mai Wairiki sa dua na turaga duatani sara ga. Io. Io. Vakacava mada Doctor T, dua na ka au taroga tiko ni macawa sa oti, daru a veitalanoataka tiko baleti, sega macawa sa oti, io, o iratou na Loma, o iratou, sega macawa ni muri. O iratou na Rabi, e? O Rabi, o Kioa. Vakacava na yanuyanu ya ko e tukuna ni volitaka o Tui Cakau? Io. E, o vakabauta e lako tale tiko ga na veivale qo na nona cudru tiko na turaga levu qo, se cava nomu vakasama? Io, baleta ni 1862 ya na ivalu mai Wairiki. Nodratou sa vakamalumalumutaki na Tui Toga, na nodratou turaga mai Toga, o Wainiqolo. E, Wainiqolo liutaki ira tiko mai, koya na nona turaga ni valu o Maafu. Io, Maafu vata kei Tui Bua, rau tiko mai Toga. E tukuni gona ni sega ni macala e kila beka o koya na veitalanoa ya, se a sa navuca beka o koya me a yaco me laki vakamatei na turaga na Tui Cakau, e. Ia, na suka lesu tale i muri vei na taro mai qori Lavo. Ena 1855, e sa ra gole mai kina dua na mataivalu levu ni Toga ena yanuyanu o Rabi. Ena nona veisureti na turaga sara ga qo na Tui Cakau. Ni raica gona o koya o ira na turaga marama ni yanuyanu qo o Rabi, se bera ni ra gole mai na wekada mai na Banaba, era a dau saqata tiko na turaga na Tui Cakau. Koya sa qai kaci Toga me ra gole mai na mataivalu mai Toga me ra mai vakamalumalumutaki ira na kai Rabi, o ira tiko na gauna ya, ka ra volitaki yani ki vei ira na kai valagi, ena vica na yabaki e muri, ena vuku tiko ga ni kena rawa na ilavo. Kena ibalebale me vakamalumalumutaki o ira na iTaukei kei Viti, era nodra tiko na yanuyanu. Donu vinaka. E? Sa ra gole yani, tukuni gona ni so vei ira qo ko sa ra tiko na mai Taveuni. Ko ra tiko mai Lovonivonu, e? Io. Ka au cavuta tale tiko ga ena macawa sa oti. Io, ni dua sara ga e vataroga tiko na wekada, kevaka ni vakarorogo tiko mai nikua, e taroga tiko mai na cava mada e yaco, o cei mada e dodonu me vaqaqai ena vuku ni volitaki ni veika qo. Na qai raica gona tiko na veitalanoa qo, na nodra cudru sara tiko ga na turaga levu qo. Io. Baleta so na lewe ni yanuyanu qo e kedra meca tu na veituraga levu qo ena gauna ya. Ena gauna ya. Sa ra qai kau mai na mataivalu na Toga me mai vakamalumalumutaki ira. Na gauna ni vakamalumalumutaki ira, sa tukuni sara ga vei ira ni biuti na noqu ni lako tani. Lako tani, sa ra qai toka beka kina so na Toga, sa qai volitaki na yanuyanu qo. Volitaki vei cei? Caka tale ga na volivolitaki qo, 1941, o na matanitu o Peritania gona qai volia na yanuyanu ya mai vei rau na Lever Brothers. Ena 25,000 na paudi. Koya na ilavo ya koya lako mai na vuku ni vakekeli ni phosphate, e? Phosphate, ia. Se na guano. Ia. Mai Banaba, ia, ena vuku ni kena keli tiko mai na matai ni koya, matai ni valu levu, e? Koya sara qai gole mai na lewe i Banaba ki Rabi ena 1945. Ena icavacava ni karua ni valu levu. Sa qai raica kina ya, e? From 1914 to 1945. Sa dina. Io. Na ilavo ya. Ilavo ya, e lako ga mai na ilavo ena vuku ni kena keli. Vaka na royalty beka, e, ni kena keli na guano, se na phosphate. Ia. Ka voli kina, 1927 sa caka e dua na Provident Fund. Na ilavo kece e rawa ya, koya qai voli kina na yanuyanu mai Rabi. Sa dina. Na ilavo ya na nodra ilavo sara ga o ira na kai Banaba. Ke bale taura toka na matanitu o Peritania na ilavo ya, qai vaqaqara mai Viti, sa qai tukuni e dua na qele e laurai tiko mai Viti. Io, tukuni ni se bera ni a kune o Rabi me volitaki vei ira na wekada mai Banaba, e sa nanumi tiko na yanuyanu o Wakaya. Sa dina. Me a voli na yanuyanu o Wakaya. Io, da qai raica tale tiko na gauna ga e gauna qo, sa lala tu na yanuyanu o Wakaya. Au kila na macawa beka mai qo tou na qai veitalanoataki Wakaya. Io, na veiyanuyanu qo na cava e a yaco. Na cava e a yaco, e dau vakasamataka tiko. Io, na cava beka na vuna e rarawa kina na kena volitaki qo, baleta ni sa sega ni ra tiko kina o ira na turaga marama ni Lomaiviti. O ira na turaga marama ni vanua o Makogai. O vosoti au, o Wakaya. Wakaya. O na veiyacavuti Makogai tale ga. Donu. Na veiyanuyanu kece qo, ko era vaka era volitaki tu mai vei ira na turaga ena gauna ya, e? O na veicavuti kei au tale ga. Ena 1914, e tukuni tale ga ni sa volitaki tale ga na yanuyanu qo, na yanuyanu o Kioa, mai vei iratou na mataqali na Salia. Wekada na Salia. Io, ko ratou sa tiko qo mai Buca. Qori. Tukuni gona ni ratou sa vagalalataki gona mai na nona kaci gona na turaga na Tui Cakau. Ena gauna ya, e? Ia na veika e yaco na gauna ya, sa na qai, io, eda na qai raica vakamatailalai qo na veika e yaco tiko ena kena caka tiko na veivoli. Ia, na veivoli ni vei, kena ibalebale, Doctor T, na vakamacalataka ya, Tui Cakau, nona volitaka na nona, volitaka vei rau na Lever Brothers. Lever Brothers rau vakaloganiu. Sa qai gagadre tiko veidonui na nona vakaqaqara tiko mai na matanitu o Peritania, me ra sa toka mai na wekada na Rabi. Na Rabi. Sa volitaka tiko rau na Lever Brothers na qele ya. 25,000 na pauni. Sa qai mai voli, sa ra qai mai tiko kina na wekada o Rabi. Kena ibalebale vei keda na vaqaqa tiko mai, vei keda na taukei ni vanua ya. O ni tiko beka vei Lovo ni Vonu, e? Se na vanua o Kioa. So na ka qo era ni tekitekivu ni nomuni vakekeli. Vata kei na nomuni vakadidike. Ke so na vanua mo lai raica kina a lot of prime resources. Na Fiji Archives, mai Viti. O rawa ni lako mo ni lai vaqara kina na veitukutuku matailalai vaqo. Qo sara ga na itekitekivu ni vanua me qai semata kina nomuni vaqaqa. Ia. Io, e veivakurabuitaki dina vei au mada ga, noqu cakava tiko na veivakadidike vaqo, e levu tale na ka au qai vaka e vakamatatataki vei au, e. Curu tale tiko ga mai loma qo dua na turaga italatala o Joeli Bulu. Koya e turaga vaka me vukivuki ni talatala, e vei ira na gole mai Toga. Io, da qai rai tale ga ya na nodra vanua veiwekani o na Tui Macuata, o Ritova, ena nona kere veivuke veigolea. Lala balavu na turaga na Tui Cakau, e. Da qai raica kina qo na nodra kere veivuke tiko na veituraga na gauna ya. E levu tale ga vei ira qo e sa ra tekivu ciqoma tale tiko ga mai na lotu. Me na noqu vakalekalekataka ga na veitalanoa ya, balavu sara na ka au vakunea mai. Au sa na sega soti sara ni, au na qai wasea yani vakamalua, vakamatailalai, e. Au sa qai raica e yaco i muri, sa qai ciqoma o Ratu Gole Lala Balavu na lotu Katolika. Me yacova na gauna oqo, o iratou na vo ni veituraga kadua, eratou vosi vei, cavuti tiko vakalevu dua na koro oqo, Waikava. Waikava mai Cakaudrove i tai, e. E tukuni gona ni vanua ya, era dau sota kina vakalevu na turaga ena kena dau caka na sota ni veibose, na nodra dau bose na turaga na gauna ya. Au na qai tovolea meu na qai cakava tale so na vakadidike ena vuku ni veika kece e yaco tiko oqo, ena vuku ni nodra veiwekani sara tiko ga na turaga. Ka vaka tale ga kina nodratou curu tiko mai loma e vica na turaga italatala ya. Curu tale tiko ga mai loma o Pritchard. E, ko na turaga na British Consul, o Sir John, o Sir William Pritchard. E, koya vakalekaleka sara, Lavo, mo vakamacalataka ga ena vuku ni valu. Totoka. Sa da mamau na veitalanoa. Dreu na kena leba, Doctor T. Na veika e keimami, ia, keimami rogoca na yakavi nikua me vakavure vakasama. Vaka da veitalanoataka tiko, sega ni vatavata ni politiki, vatavata ni veivakararamataki, ia. Sega ni dua vinakati me beci, ka ni da veidokai vei keda na veituraga bale, na veimarama bale. ena noda vanua mai Viti. E vakavinavinaka vakalevu na lewe 340 ni live sema tiko mai ena yakavi nikua. Io. Vakabauta ni levu era sema tale tiko ga, era sema tiko ga na nodra live tiko mai soqo. Naka. Io, ni vakarorogo tiko ga mai. Naka. Sa oti ya dua na imatai ni kena wasewase na ivalu mai Wairiki. Se cava Doctor T? Io. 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 E levu na ka, vaka na ka vakamacalataka tiko Doctor T, na kena vakamatailalai. Kevaka e vakamacalataki yani, sega, era ni yakavi taucoko nikua lai mataka. Io. Sa vakaumaumutaki mada ga yani me ra ni da bula goce kina. Me vaka ga na italanoa na Burenisa, me ra na da qai lai vakacegu tu ena yakavi nikua sa da bau kila toka so na ka, oi, sa rauta me yaco na ka qo. So na semasema, iko sa qai semasema ga. Semata na ka qo, se vakatarogi so na kena turaga ra bula tiko ena koro. Ena noda veiyavutu, era na kila vinaka na veika e yaco. Vakatarogi tu na wekadatou mai Salia, so ratou na wekadatou mai Luvunivunu, era na kila vinaka so na ka e yaco tiko. So na itukutuku e sa tiko rawa vei ira. So na itukutuku qori na qai semata me da na qai kila na cava e yaco tiko. Mai vua na lotu, vei ira na noda veituraga bale, sa ra qai lako mai na wekada na vulagi mai Toga, sa ra qai lako mai o ira na valagi, e? Sa qai me yaco kece tiko na veika kecekece qo. Sa ra qai vakatulewataka so na turaga so na ka me yaco. Koya sa dau mai rogoca tiko na kena italanoa vei iratou na wekadatou na vanua vakaturaga. O vua na gone turaga na Tui Cakau, e? Io, o Ratu Gole. Ena nona cudru, raica mada na levu ni veivanua e volitaka ya. Laucala, Wakaya. Na nona cudru vaka na veika e vakayacora na gone turaga o Enele Mafu, e? Io. Ni lai wele tiko o koya mai Saba. Mai Toga. Kila ka sa mataka ni o koya e liu muritaka na veitalanoa oqo. Io. Vakamatei na turaga o Waniqolo, turaga na Tui Toga. Volitaka kece vakadua na veiyanuyanu ya. Vakagalalataki ira kece na taukei ni yanuyanu ya. Ra veitosoyaka na veivanua. Me vaka na kena italanoa da rogoca tiko nikua, e? Vinaka Doctor T, me da sa toso sara qo na italanoa vei iratou na wekadatou mai Lovoni. Io. Me vaka ni o ni a gole kina dua nomuni vakekeli, archaeological research, Doctor T, o lai kabata na ulunivanua oqo, o lai raica na veika e yaco. Io, me qai lai cava tiko na veitalanoa oqo, ena veika e yaco vei ira na wekadatou mai Vatukaloko, na koro Waiwai Battle, e? Naka. Vinaka, vinaka Lavo. Io, ni se bera ga niu gole yani na veitalanoa me baleti Lovoni, au na via cavuta tale ga na vuku ni nodra vakanananu tiko na italatala ena gauna ya, e? Tukuni gona ni o Waterhouse, o ratou na turaga italatala kece au sa cavuta ya, e? O Joseph Waterhouse vata kei James Calvert, eratou vinakata tiko ratou me qali o Viti i Toga. Sa tiko ga mai kina nodratou vakanananu, e? Qai yaco tiko na tadre tiko nei Ratu Gole Lalabalavu i Lomea. E vaka me vakadredretaka tiko na ituvatuva sa tiko. Ni sa tiko na navunavu kei na nona curu tiko mai loma na turaga na Tui Toga. Ena nona vinakata tiko ga o koya me qali o Viti i Toga. Ko na ka au vinakata meu wasea, e? Ena vuku ni veitukutuku eso, ena noda raica vakarabailevu na cava mada e yaco mai Wairiki. Na ka sara ga ya e yaco tiko kina na nodratou vakanananu titobu mai Toga matanisiga me qali o Viti i Toga. Ka lako mai kina na ivalu ya mai Wairiki ena nodratou saga tiko ratou me ratou vakamalumalumutaka na turaga na Tui Cakau, ni o koya e dua na turaga kilai levu ena buturara ni valu ena gauna ya, ni sega ni rawa ni dua e vakamalumalumutaki koya rawa, e. Ko wili tiko mai kina na turaga o Reverend Thomas Baker, e kila vinaka tiko koya na veivosaki kece e yaco tiko ya. Au mani kaya tiko vei Lavo, na nona laki vakaleqai na nona bula mai Nubutautau, ena kena kau yani e dua na tabua, tukuni kau yani Bau, e rawa ni dua beka na vuna e sema kina ya kina veitalanoa e caka tiko qo. Au na qai saga tale e dua na kena vakadidike meu na qai wasea yani vei keda vakamatailalai. Se cava Lavo? Baleta ni sa tiko ga na itukutuku, tukutuku rabailevu eda kaya eda sa kila tu, e. Baleta na turaga qo Thomas Baker, era kila ni ra sa mai, ratou mai caka vakamatanigasau ratou na wekadatou mai Nubutautau. Io, ka tiko mai qo dua na wekada e yakavi nikua, e tukutuku sara tiko mai o koya o Malakai, bula vinaka, noqu weka, ka tiko mai o koya na vanua na Vatusila, na vanua o Nubutautau, e tiko na tikina na Vatusila. Sa dina. Na gauna oqo sa tiko koya na yasana na Vosa. Oi. Ia, ena veitalanoa ena gauna makawa na kena vidavidai na vanua. Ia. E a kilai tu ga o Colo East, o Colo North, vata kei Colo West. Ia. Ia oqo na vanua sa tiko kina na koro oqo. O Nubutautau na gauna oqo na tikina na Vatusila, ena yasana vakaturaga o na Vosa. Na Voha. Sa dina. Vinaka vakalevu. Isa, da qai raica na veika e yaco kece tiko mai qo. E vaka ra yaco kece tiko na gauna sa cabe mai kina na lotu, ni sa sagai me sa biu ira na noda iwau, me sa kua na veikanikani, me da sa veilomani. Ia e dredre me ra ciqoma na noda qase na gauna ya, ni se tu sara tu ga na nodra bula ena gauna makawa, e. Ia mai na 1862 ya, qo me da gole mai qo ki na 1870 kei na 1871, ena ivalu, na nodra valuti na turaga kei na marama ni vanua vakaturaga o Lovoni, mai Ovalau. Io, da qai raica tale ga qo, dua na ka au vinakata meu vakamacalataka. E dua toka na vanua kaukaua tale ga qo o Lovoni. Sega ni rawa ni dua e vaka me vakamalumalumutaki ira, e. Ia na vuku ni nodratou qai mai vakamalumalumutaki na nona cabe yani na turaga italatala, Reverend Frederick Langham, na nona kauta yani o koya na iVola Tabu, ena nona sa qai tukuna vei ira na turaga kei na marama era sa tu mai Korolevu, me ra sa siro sobu mai, me ra gole mai Levuka, e. Ia, na vanua qo o Lovoni, e dua toka na vanua kaukaua. Ratou sema tale ga vakadra ki na vanua o Verata. Na nodratou turaga, e ratou sema kina o Rakavono, e. Na nona sa vakatalai mai Verata, sa gole mai o koya i Lovoni, sa mai vakatikotiko kina. Na gauna qo mai Ovalau, o Lovoni dua toka na tikina mai vei iratou na lewe va. Va na tikina o Lovoni, o Bureta, o Levuka, vata kei Nasinu. E rauta tiko ni 22 taucoko na lewe ni koro, e? Mai Ovalau, na yanuyanu o Ovalau. Ia, na ivalu qo mai na nodratou valuti na turaga qo mai Lovoni. E sa bau vakamosi vinaka sara ga na uludra na vo ni veituraga. Bale, wili kina na turaga sa bale o Ratu Cakobau, o ratou na wekaqu mai Lovoni. Au bau kalougata sara niu cabe sara na nodratou koro makawa mai Korolevu. Sega ni vanua rawarawa oqo. Dua ga na matamata. Ni o sa cabe na mata ni katuba oqo, e qiqo. Ni o takoso mada ga na vanua vaka toka dua na ikabakaba, mai na vanua i ra, o davo sara ga i ketemu. Me dua me tiko mai cake, me qai dre tiko cake. O rai vaqo sa bara ni vatu, o rai vaqo bara ni vatu. E vanua e sa bau taqomaki vinaka. Kevaka e dua na gauna beka o ni na gade i Ovalau, ni tovolea sara mo ni laki cabe ena koro makawa oqo, Korolevu. Tiko dua na turaga ni Lovoni, o Epi, tiko tale ga na nona tour, o Epi Tours. Kevaka mo ni vakabula tiko, sarasara tiko mo Epi, se ratou beka na vuvale ni Epi mai Lovoni, au vakabula sara tiko yani ki vua ena nona turaga yalodina o Epi, na nona dau veikau tiko vei ira na saravanua ki na delana oqo mai Lovoni, mai Korolevu. Ia, na ivalu oqo na 1871, me yacova na 1870 kei na 71. E sa bau levu dina na turaga, na marama, se turaga beka, ira na mataivalu, e sa bau, isa. Oi. Sa vakacegu o Epi. Oi. Isa, sa leqa o na wekaqu. Oi, isa. Isa o Epi. Isa. Koya sara ga dau le neitou turaga sara ga dau veikau tiko ena neitou cabe i Korolevu. Isa. Isa, vinaka Malakai. Naka Orisi. Io. Sobo. Isa, io. Io, sa ga mai kila tiko qo. Ia na mataivalu era saga tiko me ra kaba i Lovoni. E dua sara ga qo na mataivalu ni Ratu na Ulivou. Era le 600 vakacaca na lewe ni mataivalu qo. Era gole yani, era leqa. Vakaleqai kece vei iratou na turaga ni Lovoni. E so na turaga qaqa. Eratou cabe tale ga yani na turaga mai Vugalei. Era leqa kece. Eratou bau cabe tale ga yani e dua na mataivalu ni turaga na Gaunisau mai na koro tu mai Ra. Era leqa kece. Sa qai rogo kece tiko na itukutuku qo, me rogo lesu tale tiko ena yanuyanu o Bau. E tukuni gona e dua na tobu e tiko gona mai cake, me da cabe cake vaya i Korolevu, e tukuni tiko ni tobu ni kai Vugalei. Ni na tobu qo ko ra vakamatei kecekece kina na mataivalu mai Vugalei. Io, e tukuni gona na nodratou cabe yani kina na turaga mai Vugalei, era dara tu yani na, e vivi tu yani na uludra ena drau ni kau. Era kauta yani ena baravi ni vanua mai Tailevu, mai Viti Levu. Ni se bera ra gole yani. Ena vanua ra laki vakaleqai kina qo, na vanua era davo kina qo, se tubu tu ga kina na drau ni kau qo, koya tubu ga i baravi E sa ra lai tubu tu i na loma ni vanua. Ni o Lovoni e tiko loma ni vanua. E kena ivakadinadina. E kena ivakadinadina ni vanua oqo, e? Na nodra cabe yani na mataivalu mai Vugalei. Sa bau dua toka na ka dredre, era saga, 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 e sega vakadua ni rawa. E dua na koro sa bau dredre dina me kabai. E sa qai rarawa vakalevu na turaga na Vunivalu, o Ratu Seru Cakobau. Ena nona sa rarawataka o koya o ratou na me vosataki iratou tiko, e, ni sa vanua kece yani sa ra qali tu vakaibau, e. Na ka ga sa qai tukuni gona, ni tukuni gona ni era lawakitaki na nodra siro sobu mai. Tukuni gona ni o ira kaciva mai na nodra bete. Nodra bete. O ira na turaga era tiko mai, na qo ra marama, na gone, era tiko kecekece mai Korolevu. Era qai kere ivakasala vua na nodra turaga bete. Turaga bete sa qai raici Reverend Langham na nona gole cake yani. E gole yani vata kei na nona iVola Tabu. Qai tukuni gona ni vaka e raica o koya dua na rarama vua na turaga oqo. Sa qai tukuna o koya, ia, sa kena gauna oqo meda sa da vakamuria ga na ka e tukuna na turaga oqo. Tukuna o Reverend Langham, meda, mo ni gole sobu, ni biuta sobu na nomuni wau, meda gole yani Levuka. Eratou ciqoma sara tu ga ena dela ni nodratou vakarorogo kei na dela ni nodratou ciqoma ni qo e dua na turaga italatala. Kei na nona vosa na turaga i bete, nodratou bete, meda gole, qo eda na sega ni, qo na gole ni, era na lomani, na sega ni dua na ka na yaco vei ira. Kei na mani seva, ena nodra cabe yani ki na koro Levuka vakaviti, sa tukuni mera biuta na nodra iwau. Ia, dua na ka au vinakata meu vakamacalataka. E sega wale ga ni wau se na moto e tu vei ira. Sa tu tale ga mai vei ira na dakai. Sa dina. Na ka sa qai tarogi, e lai yaco tu vakacava vei iratou mai Lovoni na dakai? E? Au vakasuka lesu tale kei na veitalanoa me baleti Ma'afu. E tukuni gona na turaga oqo Ma'afu, o koya e kauta tiko gona mai na dakai kei na iyaragi mai Toga, ka mai solia tiko o koya vei ira na veituraga oqo. E? Io, tukuni gona na vere, e? Na vere mai caka vei ira, ra biuta kece ira na nodra dakai, na veika kece ya, sa qai tukuni mera laki dabe, mera kana. Dua na magiti sa vakarautaki tu. A gauna sara ga mera dabe kina, mera vakayagataka na magiti sa vakarautaki tu, sa qai signaltaki mai vei ira na turaga ya mera vesuki ira. Dua na ka vakaloloma. Ena nodra sa qai tukuni mera qasi, mera qasi sara ga ena duruna ena loma ni tauni mai Levuka. Na tukuni gona na levu ni nodra rarawa tiko na wekada mai Lovoni, ena vuku ni nodra rarawataka na qele mai Levuka, era kila tiko ira ni nodra qele mai Lovoni. E sa mai soli vei ira na turaga vavalagi. Wili tale tiko ga kina na turaga oqo o David Whippy. O David Whippy, e sa mai caka bisinisi tiko o koya. Sa mai nona liga imatau sara tiko ga na turaga sa bale, o Ratu Seru Cakobau, e. Na gauna ra mai vakamakama tiko kina, ra mai vakavuna tiko na nodra rarawa na turaga mai Lovoni, sa qai dau gole tiko o David Whippy me laki vakatukutuku i Bau. Vakatukutukutaka tiko o koya na ka sa yaco tiko, o ratou ga mai Lovoni, o ratou ga mai Lovoni, o ratou ga mai Lovoni. Sa qai tukuni gona kina na ka qo me sa na caka. Na ka ga qo, ra lako cake yani o ratou mai Ra, vakaleqai kece. Ratou cabe yani o ratou mai Vugalei, ra vakaleqai kece. Ratou cabe yani na mataivalu, 600 vakacaca na mataivalu nei Ratu Naulivou, ra vakamatei kece. Sa rauta me rarawa. Rarawa na turaga na Vunivalu, e. Na ka ga sa qai rawati ira na nona talai cake yani o Reverend Frederick Langham. Koya na vuna era tukuna tiko ga kina oqo na wekada mai Lovoni ni sega ni ra vakamalumalumutaki ena ivalu ni ra turaga qaqa tu ga me yacova na siga nikua. Era qai mani volitaki yani ena 3 na paudi, dua na tamata tabusaka yani. Rawata kina na turaga na Vunivalu, rauta tiko ni 5,965 na paudi ena vuku ni nodra volitaki na wekada na mai Lovoni. Ena gauna oqo sa ra qai kau yani ki Kavala mai Kadavu, ra kau yani vakabobula ki Yavusania mai Nadi, so tale ga ra kau yani vakaiseni valu beka, se cava beka na kena icavucavuti dodonu beka, vosoti au ke sakasaka beka na kena itautau. So ra gole tale ga ina koro Lovoni, mai Ono, mai Lau, so tale ga ra tiko oqo mai na koro Wailevu, mai Vanua Levu. Ia na veika so tale ga era volitaki, au kila ratou le tolu beka, ratou volitaki ki na Barnum Circus, e, Barnum and Bailey Circus. Au nanuma tiko na macawa mai qo, au na qai talanoataka na circus ko eratou a volitaki kina, o ratou na gole ya, ka vaka tale ga kina na kena volitaki na yanuyanu o Wakaya. Vica tale na veiyanuyanu au nanuma tiko mo na qai ologa ena noqu veitalanoa ena macawa ka tu mai. Ia, ia na italanoa vakalekaleka sara ena nodratou vanua kaukauwa na vanua oqo o Lovoni. Eratou sega ni vakamalumalumutaki ena iwau se na ivalu, eratou kau sara ga mai ena vuku ni kerekere nei Ratu Cakobau me talai cake yani o Reverend Frederick Langham ena vuku ni Vola Tabu e taura tu e ligana. Ena nona rai mai na bete ka tukuna o koya meda sa vakamuria ga na veika. Ia o ira na lewe ni koro e rauta tiko ni ra le 3000 vakacaca. Era sa rai ga vua na bete, sa ra rogoca ga na ka sa tukuni vua, sa ka ga tukuni mai, sa ra vakamuria na nodra sa gole mai Levuka vakaviti. Koya vakalekaleka sara ena vuku ni ka yaco vei ira na wekada mai Lovoni. Ia era kila tiko ga o ira ni ra turaga marama qaqa. Ni se ra kilai tu ga oqo ena vanua era gole kina, era turaga marama qaqa. Me yacova mai nikua. Ni so vei ira na wekada ra veitaratara tiko mai, Doctor T, era tukuna tiko mai nodra sema i Lovoni. Isa, vinaka vakalevu. Veika yaco na macawa sa oti, na macawa ni liu, na gone tama, kei na talanoa, e. Dina sara ga. Dua na ka vakaciriloloma e yaco vei ira. Ia, e ga ni dodonu meda veitalanoataka na italanoa oqo, baleta ni talanoa dina. E gadrevi meda veiwaseitaka vei kemuni na dra vakalovoni. Io, na ka oqo mo ni kila. Na sega tale ni dua na ka e veivakamalumalumutaki. Ia. Ia, vinaka, Doctor T, o raica ni dua na wekada, dua na marama e vola tiko mai o koya ni na veika oqo sa yaco oti, ka ni, sa yaco oti. A yaco oti. Sa ka ni vuli vei keda. Levu na ka era vakayacora na noda turaga. Sega beka ni dodonu me cavuta na gauna nikua. So ra vakayalia na nodra bula, so yali na nodra qele. So ra veikauyaki. Ia. Meda sa na toso sara oqo, Doctor T, e? Ena ivalu mai na koro o Waiwai. Donu, vinaka. Na ivalu mai na koro o Waiwai, e vakayacori na ivalu oqo ena vula o Maji, 1873, e? Vinaka, vinaka Kalito. Isa. Ia sa sema tiko ga yani na veitalanoa oqo, e, Doctor T? Io. Ena 1873, e vakayacori, da vakasamataka dua na veitalanoa e a caka ya na Colo War, na Gordon's Little War, e? E a vakayacori na ivalu ya, era levu na wekada ena Colo kei Nadroga vata kei Navosa, era kumukumuni vata, e, mera valuta na mataivalu e lako yani ya, e, na mataivalu vakoloni, wili tiko yani kina, ra lako tiko yani so tale ga era mataivalu nei Cakobau, e. Ia, me vaka ga na ka o kaya, Doctor T, meda raica mada so mada na vu ni ka, na yavu ni kena lai vakayacori sara na ivalu oqo, e. So na ka sa yaco tiko yani, vaka ga na veitalanoa sa yaco tiko mai. Dua sara ga oqo na kena mate na lotu. Io. Na lotu vaKarisito sa ra kauta tiko mai na italatala. Dua me vaka ya na veika e vakayacora ya, nona lako yani o Reverend Thomas Baker, e, na ka e lai vakayacora ya. Era a vakamatei koya na wekada mai Nubutautau. Io, sa qai rogo mai na kena itukutuku. Sa ra mai rogo, ra cudru kina na wekada na vulagi vata kei na turaga o Cakobau, e. Io. Sa qai tiko tale ga na lotu vakavanua, eda sa kila tu. Era kila tu na wekada me caka ya na Tuka movement, e? Tiko na nodra bete, tiko tale ga na ivalavala ni nodra qarava nodra Kalou, e? Sa qai ya e dua na vuna levu o koya e yaco tiko kina na nodra, na kena lai vakayacori na ivalu ya. Kena ikarua, o ira na wekada na valagi, na nodra sa gadreva vakalevu na qele mera teitei, e? E vakamacalataki ya me yacova nikua na qele o Yaqara ya, na vanua kece vakadua ya, na Colo North, e? E sema i Ba vata kei Ra kece ya. Ko na vanua ko ya na qele ko sa vesu tu ga na gauna nikua. Era taleitaka na valagi ena vuku ni nodra na turaga o Tui Vatu. Me solia vei ira na qele mera teitei kina, e? Ko na ka ga ko e tei tiko ya na vauvau vakabibi. Sa qai mai oti na gauna ni vauvau, sa qai caka tu qo na susu manumanu. Da na qai raica na kena vakamatalalai na veika era gadreva o ira na taukei ni qele. Era sa qai cudru tale tiko ga na taukei ni qele. Baleta ni soli na qele vei ira na vulagi. Era sega ni kila na cava na vuna e soli kina vei ira na vulagi. Na nodra vakaitavi kina na Roko. Era vakaitavi tale ga kina o ira na nodra turaga bale sara ga. Na nodra veivoli. Vata kei na kena ikatolu, na nona sa mai buli o Ratu Cakobau me Tui Viti. Ena 1871 kei na 1873, e? Io. Sa qai dua na ka e vakayacora o Cakobau. Sa qai tala yani o koya e dua na wekana, o O Ratu Isikeli Rabatabakaucoro, me rai nodratou roko tiko ena yasana vakaturaga o Vatukaloko. Ia na vanua kece qo ena caka kina na, sa qai ra kuria tiko kina na nodra cudru. O ira na wekada mai Vatukaloko, e. Oti ya dua tale na ka qo na nona vakamatei e dua na wekada qo. O Koroilatikau. Koroilatikau e turaga tale ga ni Bau. E sa tiko mai na Roko, sa qai lako yani o koya, o Koroilatikau, e rau, e volitaki, e cakacaka tiko vei ira na turaga ni valagi qo. Ko era via voli qele. Ko sa qai lako koya, sa qai lai sagai ira me ra mai, era na wekada mai Ra, na vanua kece vakacolo north, me ra mai recruit-taki ira, me ra mai cakacaka ena nodra teitei na turaga na yago vulavula. Ia. Na kena tei tiko na vauvau. Sa qai oti na tei vauvau, sa qai lai tei na, sega ni niu, na cava, na loga bulumakau. Ia, me cake. Susu bulumakau na kena tai, na kena musu na ka, io. Kila, dua na gauna iko vakacalataka tiko, Doctor T. Ni sa ra sega ni vinakata na wekada na cakacaka vei ira. Ko ra sa qai lako mai kina so na wekada mai Vanuatu. Lako mai na wekada mai Solomoni. Mai Qilivati. Mai Qilivati, ia. Mai Caledonia. Mai Caledonia. Sa ra qai lako mai yani, sa sega ni vinakata na wekada na cakacaka vei ira na kai valagi. Lako vata tale tiko ga na nodra cudru. Nodra cudru vaka tiko na veika sa yaco tiko, e. So na ka e yaco tiko e sega ni, e yaco tiko, lako tiko na veidabui. Io. Era tale ga era rai tiko. Era rai tiko ira. Qai dua na ka ra cudruvaka tiko ira ni sa lako mai na nodra turaga. Sa ra mai volitaka na nodra qele without consulting them. Right. Me tukuna vei ira. Sa ra veivoli ga, sa lako, sa lako sara. Koya e yautaki tiko kina so na veitalanoa na yakavi nikua. Ni levu na qele qo ra sa mai curu tiko na wekada na gauna qo era sega ni kila na cava na vuna era sa lai taura kina na qele. O ira na wekada na vulagi. Me lai freehold, se crown freehold, se crown lease, e. Ko na ka ko sa qai vakavuna tiko na nodra cudru na wekada mai Vatukaloko. Io. Da kila ni vakamacalataka tiko na gauna ya na colo wo. E lakolako vata kece sara tiko ga na inaki na veika kece ya tiko, e. Io, me daru vakaraica mada vakabibi me vakatitobu na ivalu qo ni lotu, me vaka o kaya tiko ga ya, e. Ni lako tiko mai na vavalagi, lako tiko mai na vulavula, sa qai na gauna ya sa bera ni soli kina o Viti Peritania. Sa ra qai na lotu, e. Io, da kila vinaka na nona mai, na nona, na Tuka movement. Io, na kena na vakabauta vakaViti makawa, e. Qori ni so ra cakava nodra vakadidike, e? Io. Io, levu sara tiko ga na ivola, keirau na qai tovolea me keirau biuta yani so na sources, e? Io. Ni so na ivola rawa ni o ni cakava na nomuni vakadidike vaka na Tuka movement. Io. E, cava tale na kena. Io, ena gauna ya, e, sa tiko kina o na wekada qo, io, o Moses Dugumoi, e? O koya e nodra bete levu tiko na lotu ya ena gauna ya. Ena gauna ya tiko na ka qo, o koya sa qai lesu mai nona exile o koya mai Taveuni. Na ka e yaco na nona vakau kina o koya, ni a dua vei ira na vakabesebese tiko. Sa dina. Ia, vakabesebese sa qai baleta ni dodonu mo sauma na nomu ivakacavacava vei Tabakaucoro, o ira kece sauma na vakacavacava, e sa qai mai kauti ira na turaga ni valagi. Me ra lai vakacakacakataki ira na turaga qo, o koya sega ni vinakata o koya me vakarorogo. Sa qai kau, sa qai lewai me 6 na vula, me lai cakacaka tu ena lologa niu mai Taveuni. Sa dina. Io, na wekada qo. Io, na kena vakamatailalai na lotu qo me ra curu kina wekada ni tiko na lotu vaKarisito, sa qai tiko na nodra lotu qo. Sa qai ra kila era ke ra lako mai na lotu vaKarisito me ra curu kina, sa na oti kina na nodra kaukauwa. Kaukauwa. Sa na oti na nodra veirokovi, sa na oti na nodra veidokai. Ia, e vakamacalataka tale ga na nona lako mai o koya, sa qai mai vakabulabulataka o koya na kena toso na lotu. Ia, sa qai raica tiko mai na wekada na valagi na italatala. Ia, kevaka e toso na lotu me ra lewe levu, o ira qo era na keda meca. Ena dredre me na lewai rawa na vanua qo Vatukoula, ko vakabibi o Colo North. Ia, ni sa lako vata tiko yani na bau vakakoloni, lako vata tale tiko yani na gauna vakalotu. Me ra sagai, me ra vakalotutaki na wekada, e? Ia. Sega ni vanua rawarawa qo, sega ni vanua rawarawa, sega ni vanua rawarawa, ia. Sa da qai, kevaka eda dua na ivakadidike a cakava ya o Mother Kaplan vata kei Rosenthal, e? E vakamacalataka o koya na vakadinadina ni a yaco dina, e tawani dina na vanua ya na koro waiwai. Io, rau raica dina rau na yavu ni nodra vale, ni koro waiwai, na koro sara ga e keli na wai. Qai tiko loma rua na koro rau sema vata, e? Sa qai tiko tale ga kina na yavu makawa ni nodra vale ni lotu. O nodra vale lotu na vale Lebo, e? Lebo. Io. Nodra vanua ni sokalou, e? Na nodra vanua ni sokalou, io. Io, e sema vata mai qo na veika e sa vakayacora tiko mai na wekada qo. o na turaga levu o Ratu Cakobau. Ena nona vinakata o koya me valuti ira na wekada. Qo sa bera tiko mai na Gordon Rowe. Sa dina. Io. Sa yaco tiko qo na veivaluvaluti na colo vo. O koya e lai yaco kina na veivaluvaluti qo, e lai kabai mai kina mai Colo West. Eratou lai lako yani na Sigatoka River. Dua tale na mataivalu lako yani Ba. Vata kei na kena ikatolu na mataivalu e curu cake mai Wainimala. Wainimala, io. Sa dina, ena vuku ni lotu vata kei na nodra rai. Io, kena ikarua qo na qele ni teitei. Na nodra sa vinakata tiko na wekada na vulagi me levu na nodra qele me ra teitei vakalevu, e? Io. Ena 1880, e yaco rubu kina e dua na veivoli qele. Io. Ena vanua vakaturaga qo, na yasana vakaturaga o Ra. Sa dina. Io, mai Vatukaloko, mai Navolau, vata kei na baravi kece ya me lai yaco i Yaqara. Io. Ena turaga tiko na Tui Vatu tiko na gauna ya, e a volitaka dua na qele vua na dua na turaga ni Canada. Io. O Mister Clow in 1861. Sa dina. E tukuni na qele volitaka qo na turaga na Tui Vatu, na tamani qele vakaitamera. Io. Na qele vakayaqara, e? E wili tiko ya na vanua vakaraviravi, e? Extending from Drauniivi me yaco i Rabulu, me lai ciciva cake na baravi, me lai yaco e Naseyani. O koya na boto ni ulunivanua na Kauvadra. Dua na vanua bulabula na vanua ya, e? Bulabula. Ra raici vinaka sara mai na vanua ya, na vanua ni susu bulumakau vinaka. Bulumakau. Ni vakatautauvata tu. Tei kina na vauvau. Ena 1869 sa qai mate kina na turaga ni Canada qo. Me vaka au a vakamacalataka toka e dua na gauna ya. Sa qai lala tu na qele qo. Ia. Sa qai dua na turaga qo, o Samuel Saint John. Sa qai tukutuku koya vua na dua na wekana tiko mai Levuka, o William Thomas. Sa qai tukuna vei, lako mai me mai tiko vua na qele qo, baleta sa mate na kena itaukei. Me waraki tiko me lako mai dua na wekana mai Canada. Me mai taura na qele qo. Ia. Ena vula o Okosita 1870. O Tui Vatu, sega mada ga ni kerea tale o koya na veivakadonui vei ira na qele. Sa volitaka o koya na qele qo. Sa dina. Volitaka o koya vua na turaga qo o William Thomas. Sa dina. Sa tiko ga na veivoli ya, oti tale vakalailai va na yabaki, sa volitaka tale o Tui Vatu na qele vata ga ya. Qele vata ga ya. Qele vata ga ya, ia. E volitaka tale o koya vua na turaga qo o Mister Burns. Ia. Burns. Mister Burns, o koya e vakaqele tiko mada ga o koya mai Vunitogoloa, mai Togovere. Ia. O ira mada ga na lewe ni koro kea, ni ra vinakata e dua na ka me ra lako i baravi se ra lai qoli, era na lai kerekere vei Mister Burns. Ni qele kece mai Vunitogoloa ya vata kei Togovere sa nona. Koya sa qai taura na qele qo, volitaki vakatolu na qele qo. Sa qai mai vakavuna tiko kina na nodrau veilecavi qaqa o Thomas, William Thomas. William Thomas vata kei Mister Burns. Burns. Ia. So ia sa ra vakacaca, Doctor T, so na ka e yaco tiko. Ia. Vata kei so tale na ka e yaco tiko qo, na Julai 1973. E rua na vulagi e rau a lauvana mai Ba. O Mister Spice vata kei Mister McIntosh, e? Ia. Sa dina. E rau lauvana mate o rau, baleta ni sega, e rau vana o rau e so na wekada mai Ba. Sa qai taura na qele ya, sa qai volitaka o Tui Ba vei rau na wekada qo. Sega ni nona qele. Taura ga o koya volitaka na qele. Ia. So ko raica tiko na ka e cakava tiko. Baleta ni sega ni matata tiko vei ira na vavalagi o cei e. O cei e kaya. Donu sara ga. Na gauna sa yali ga kina sa soli vua na qele. Dua tale gona February 1973. Rau lauvana tale ga e rua na marama. Rau lako mai rau, rau mai qoli wai. Raici koya na turaga qo, vanai rau. Ia. Baleta ni sa nona na qele ya. Kila ira na wekada na vulagi. Ni sa soli vua na qele, sa soli vua na turaga na Tui Ba, sa nona tale ga na baravi. Ia o keda ke nomu na baravi, ko lako ga lai qoli, lai qoli. Ko raici rau, vanai rau. Qai lako cake tiko na itukutuku qo vei ira na wekada qo. Sa qai vakavuna tiko na nodra cudru. Cudru, ia. So mo nanuma tiko qo, Ba na, o Colo North qo, wili kina so na tikina mai Ba, vata kei na wekadatou mai Vatukaloko mai Ra, Raviravi, na vanua kece, Vunitogoloa, Saivou, io. Io, era veiwekani kece tu ira na wekada. Ia sa qai vakavuna tiko kina na cudru qo, sa qai ra lako mai so na wekada na February 1973, ra mai vakamatea na turaga qo, Mister Burns. Era vana, ra vakamatea kina e 18 na turaga ni Tana. Qori mai Vanuatu. Mai Vanuatu. Io, ko ra mai cakacaka tiko. Ko ra mai cakacaka tiko. Ra 18 qo ra mate kece vakadua. Sa qai lako sobu ra itukutuku qo vua na gone turaga na Vunivalu o Cakobau. Sa dina. Io. 18, 18. Io, io, 1873. Sa qai lai rogoca o koya. Sa qai kuria tiko mai kina na nodra cudru katakata. Baleta vakasamataka na ivalu qo e yaco tiko na vula o Maji. February na ka kecekece qo e yaco tiko kina. Sa na veivanavanai. Veivanavanai. Lauvana tiko e so na marama ra lako ga ra lai siwa. Io. Sa vaka loloma. Io. Da qai vakasamataka, dua tale na, sa mosimosi dina, e? Dua tale na ka qo na, ko da rogoca tiko ya na nona sa tukuna ga o Cakobau vakataki koya ni o koya sa tu i Viti. Sa soli vua me sa liutaka na matanitu from 1871, e? Ia. Ko sara ga na ivalu ya ko caka mai Lovoni. Ia. E nona sa saga tiko o koya me vakamalumalumutaki ira kece. Ia. Ko ra se ra kaukaua tu na gauna ya, e? Right, ia. Dua sara ga vaka me nona meca sara tiko ga o ratou mai Lovoni. Ia. O ratou vanua qaqa. Ia. Sa qai, io, na kena veibuli qo, e sega ni dua na turaga bale tiko kina. Era tiko ga kina ira na wekada yago vulavula. Dina. Ira na yago vulavula sa ra mai rere tale ga ni ra sa raici ira na noda rawa ni vakamatatamata o keda na kai Viti. Io. Veitalia ni tiko vei ira na dakai, sa tiko tale ga vei ira. Io. Sa tiko tale ga vei ira na dakai. Sa qai lako mai kina na nodra setaka o ira na nodra isoqosoqo na KKK. Ia. Na Ku Klux Klan, e? Da vakasamataka na KKK. Na KKK e tiko ga i Amerika. Amerika. Io. Ia, na vuna era sa lai cakava kina, e dua sara ga e tokoni ira vakalevu na turaga. O Ratu Cakobau. Baleta kila ko ni tiko vei ira na dakai, tiko vei ira na ilavo. O Ratu Cakobau sega ni dua na turaga e talei koya. Kena ibalebale sa na cakacaka vata kei ira na wekada qo, me rawa kina na nona taqomaki. Ia. Ke dua na ka e yaco na kerekere vei ira na wekada na valagi. Qai dua tale ga na ka, Doctor T. Ni ra sa lako tiko mai na manuwa lelevu mai vavalagi. Ko ra sema tiko kina o ira na vulagi qo era tiko e Levuka. Qori. Ia. Era lako vata tiko mai na nodra iyaragi, na veitokoni, sa ra qai lako vata mai na italatala. Curu tale tiko mai loma ya o Maafu. Curu tale tiko mai o Maafu. Eratou na Toga, eratou na Toga, eratou se bera biubiu. Io. Eratou toka voli ga, eratou waraka toka tu, dua na gauna me ratou curu yani loma, e? Io. Dua tale ga na ka era rautaka tiko na turaga levu qo o Ratu Cakobau. O koya na ivalu ya, koya yaco koya na 1886. E a kauta kina o Ratu Cakobau, qo se bera gona, se bera ni tu vaka, soli o Viti Peritania. E vakauta koya e tolu na mataivalu. Me valuti kina na Colo, o ratou na tiko mai Colo. So, o ratou le tolu qo, e dua e tiko mai Colo West, e lako cake yani Sigatoka, e dua e lako cake yani i Ba, na Ba River, e dua e lako cake yani, lako mai Wainimala, mai Naitasiri. Ia. Na ivalu qo e vakalolomataki, e vakamaduataka kina na turaga Vunivalu. Ia. Qo na ka e yaco kina. E rua na nona mataivalu era vakamatei kece vakadua. E a na nodra kaukauwa. O ira na wekada era tiko mai cake ya. Sa ra kila na vakayagataki dakai, era turaga yaloqaqa, era kila na nodra vanua, na veitokaitua, na veiqakilo, na veiqaraqara kece ya. Era kila vinaka. Era kila vinaka. Ia era qai lako tiko kina na vula qo, era lako tiko kina na valagi, lako tiko kina e levu na vanua sa qai lai kina veibau. Qo era sega ni kila na vanua. Sega ni kila na vanua. Ia, qo keitou mai Colo ya mai Ata. Ia. E dua tale ga na ka ya, na katolu ni mataivalu era dro ga me ra bula. Na nodra levu ni rerevaka o ira na veika era rogoca kei na ka era raica. Na ivalu ya. E 13 na turaga levu mai Bau ratou mate. Ko ratou turaga ni valu tiko yani vei na mataivalu qo. Eratou vakamatei ena ivalu ya. Qo dua na ivalu qo, dua na ivalu vakamadua vei Ratu Cakobau. Rarawa mada ga. Rarawa. Na ka kece qo e kuria vata tiko mai na nona rarawa. E 60 na nona sotia eratou mate kece vakadua. Ivalu qo ratou veitokoni yani kina vica na yavusa levu qo. Mai Navosa, e Colo kece ya, Noemalu, e mani cavuti tale tiko ga kina qo eso na wekada mai Nabukebuke mai Namosi. Era veitokoni ni vola ko ira ravi voleka tiko yani ena tadrua ni border i Nacolo. Ia. Vakabibi o ratou na wekada tu na tikina na Qarawai. Era lai veitokoni ena ivola qo. Eratou voleka sara tu ga ena border. Voleka sara tu ga ena, e tukuna na itukutuku ni ivola qo, na veika era mai talanoataka ena nodra rere. Ia na nodra rere kei na nodra mai talanoa, sa qai buebue kina na yalona na turaga Vunivalu ena nona cudruaka. Ia, me vinakata o koya me sa lai vakayacori na ivola. Vakasamataka tiko qo na tadrua ni 1971. 1871 kei na 1870. Se bera ni soli o Viti, Viti Peritania. Ia. Na veika kece qo keirau veitalanoataka tiko qo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, e. Ia. Veika kece qo e yaco tiko ni se bera ni sainitaki me volai o Viti ki Peritania. Dua tale qo. Da qai raica, vereverea na veika e yaco tiko, e? Mani vereverea. Vereverea, ia. A ka tiko mai qo Tukai Benji, e, io. Ia. Dina sara ga, e, na levu ni ka yaco tiko qo, o ira na mai caka bisinisi. O ira na qai curu tiko mai loma ratou na Toga. Ia. Ni se tiko voli ga o Maafu. E, sa qai gole mai qo ratou na turaga italatala. E, se gole ga ni dua ga na lotu, sa curu tale ga mai loma na veimataqali lotu tale eso, sa ra qai vaka me ra kavida o ira na veiliutaki na gauna ya, e? So you have to see it in a big picture. Big picture, yeah. So the causes and the factors, e? Yeah. Dua tale qo, Doctor T, na nona vakamatei na turaga qo o Koroi, o Koroi Laikau. Io, o Koroi Latibau. Latikau, Koroi Latikau. Koroi Latikau. Koroi Latikau, io. O koya e dua na recruiter, turaga ni Bau. Ia. Cakacaka vata kei ira na turaga ni valagi, dau lako cake tiko yani o koya na Ba, na ucu e na Ba. Ni voleka cake yani Colo North, e. Me lai recruit-taki ira na wekada mai na Colo kei Ba, vata kei na Colo kei Ra, vakabibi tiko na vanua vakaturaga o Vatukaloko. Me ra cakacaka vua na nodra teitei na turaga ni valagi. Ia na nona lako tiko yani o koya oqo, e tukuni ni e vakamatei dua na turaga ni valagi, e vakamatea e dua na tui, na wekada na Tui Tavua. Vakamatea e dua na turaga mai Tavua. Ena nodra levu ni cudru o ira na wekada cake mai Colo kei Ba ya, sa ra qai vakamatea na turaga ni Bau. Ia. Tukutuku kece qo lako kece tale tiko vei Cakobau. Sa qai lai rogoca o koya. Ia qai dua tale ga na ka na ka au sa cavuta oti ya, e. Ena gauna ya sa qai ni sa cici tiko na matanitu ko vinakata ko me tui Viti kina o Cakobau. Ena 1872, e vakatalai Ratu Isikeli Tabakaucoro, turaga ni Viwa mai Bau, me kovana tiko o koya e Ra. Ia, nona mai kovana o koya e Ra, sa qai tukuna o koya vei au me ra saumi vakacavacava. Vua na vakacavacava era saumi o ira na turaga e 1 na paodi. O ira na marama e 4 na silini. Ia. Ia, da taroga, cava na vuna me tukuna kina vei ira me ra saumi vakacavacava? Baleta levu na vula oqo e qali tu, e kaya tiko o Cakobau ni qali vei ira. Ia. Sa na ilavo ko e kumuni ya me rawa ni vakailavotaka na matanitu nei Cakobau. Na nona, e? Na nona o koya. Me rawa ni vakayacora kina na nona cakacaka o koya. O ira kece era sega ni sauma na ivakacavacava oqo, era na lako i valeniveivesu me 6 na vula. O, e tukutuku levu. Ia, oqo sega ni lako i Korovou, se lako i na valeniveivesu tu oqo, oqo era na lako me ra lai cakacaka. Ia, era na cakacaka oqo sa qai forced labour, e? Sa qai tiko era na wekada na valagi. Era na wekada na valagi, na veivanua kece sa tu kina nodra teitei, Loganiu se Logavavau. Era qai dau vinakata se cakacaka. O koya era sega ni sauma na nodra ka oqo, na nodra totogi, me ra lai cakacaka vei ira na wekada na valagi oqo me 6 na vula. Me ra sauma kece na nodra icavacava vua na matanitu ni turaga, na turaga levu o Ratu Cakobau. So ko sega ni sauma, e lako me lai 6 na vula. Ia, au raica tale tiko ga kina na gauna e a lako kina na turaga o Mosese Dugumoi. Dugumoi. Ia, o koya e lai 6 na vula i Taveuni. 6 na vula i Taveuni, ia, baleta ni sega ni sauma na nona ivakacavacava. Ia. E so vei ira sega ni ra veisauma. E sega ni ra veisauma. Baleta ni ra sega ni veitokona. Sega ni vinakata, ia, koya sega ni vinakata o koya. Ia. E sa qai kau me lai vakacacataki ya me kena itotogi, e? Ia. E tukuni ya na veika oqo e tarai ira vakalevu na wekada na loma ni Colo North. Isa. O Ba vata kei Ra, vakabibi. Isa. Dou bula vinaka na wekada mai Ba, e yasana vakaturaga o Ba, kei na yasana mai Ra. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece. Nuitaka ni o ni taleitaka tiko mai na veitalanoa oqo. Me baleta, io. Vinaka vakalevu e Liki na Cagi, e? Isa. Io, na veitalanoa ni Takona Lavo. Qori. Na veiwekani e tu. Ia. Veiwekani e tu, e? Sa bau dredre dina na bula na gauna ya, Lavo? Dua tale qo na vuna qo, power struggle. Qo na nodra veilecayaki tiko ira na turaga vata kei ira na tauvanua. Era kidacala ga na tauvanua, sa dua na kai valagi sa mai teitei tiko. Ei, o cei ka me mai teitei kea? Sa ra qai kila e muri, o, e volia na turaga levu e na qele ya. E kauta o koya e 20 na dakai me kena isau. E sega ni nona na turaga na qele. Ra wele tiko na taukei ni qele. Sa ra lako mai na wekada na valagi. Ia. Sa qai, e ya na mataqali veimaliwai e yaco tiko na gauna ya, e. Ia, o ira na turaga era na, ni raici ira ni sa ra lako tiko mai vakalevu na valagi, ira sa ra rere. Nodra kaukauwa sa na yali. So na cava era kauta tiko mai na kai valagi, era kauta tiko mai na ilavo, era kauta tale tiko ga mai na dakai. So na ka ya era qai raica kevaka e levu nodra dakai, ni levu nodra qele, na ka ga era cakava sa ra na volitaka na qele. Volitaka na qele without the land owner's consent. Sega ni dua na bose caka. Volitaka na qele, soli mai na dakai. So na veika ya sa qai yaco tiko. E vica na ka e, au vinakata meu vakamacalataka so na kena ivakaraitaki ni so na veivoli e a vakayacori tiko, e. Dua oqo, ena, ni mai cava na 1968, 1868. 1868, Doctor T. Na gone turaga bale o Ratu Cakobau, e volitaka o koya e 200,000 na eka vua na dua na kabani ni Melbourne Polynesian Company. Au vakabauta na kabani qo, qo na CSR. Colonial Sugar Refinery. Na qele qo e volitaka mai o koya, ena vanua e kauta mai kina qo, sega ni kina na qele vei ira na kena itaukei, Beqa, mai Cakaudrove, mai Ra, vata kei Suva. Suva. Ia. So qo na vanua qo, koya na nomu tu kina na gone turaga o Ratu Cakobau, ni vanua kece qo koya e qali tu vei ira, ira lewe ira. Toka ga e vinakata o koya, solia. Volitaki na qele, ia. Dua tale qo, vua na ka levu mai Nadroga. Ena gauna ya buli voli tu kina ya o Ratu Kini Nanovo. O koya e dua na ka e cakava o koya. E volitaka o koya na qele mai vua e dua na nona vunivola. Dua na turaga qo, Duncan Murray. O koya e dau teitei tale ga. Na ilavo e rawa mai vua na volitaki qele qo. Sa dina, me voli kina na dakai. Guns and musket. Me rawa ni vakaiyarainataki koya. Ia. Me tiko vei koya na kaukauwa. Me rawa ni saba na veika e yaco tiko. Vata kei qo na gone turaga na Tui Ba. Ena 1870 kei na 1872, ena loma ni tolu na yabaki, e volitaka koya e 42 na properties. Na veiuma qele levu qo e tukuni tiko na kena ivakamacala ni dua na qele qo e 50 na maile na kena balavu. Ni ciciva na baravi. Sa qai cici e loma ni vanua 20 na maile. E sega ni nona qele. Warai ni nona qele. Isa. Cava e yacova na ilavo qo? Cava e yacova na ilavo? Voli kina na dakai. Me rawa ni vakayaraitaki ira. Ia, na ka qo sa qai vakacudrui ira. Vakacudrui ira vakalevu na wekada. Kila? Tiko ya na ulubale ni lotu. E tiko ya o ira na mai teitei. Sa qai tiko na gone turaga na Vunivalu o Cakobau. Sa qai tiko na nodra vinakata ira na kaukauwa me tiko vei ira. Ko na ka sa qai vakavuna me ra cudru vakalevu kina ira na wekada. O koya sa qai vakavuna kina me ra sa ra vakasaqa. Sasabai, ya? Io, nodra sasabai na ka ya. So ra lai curuma na lotu na Toku Movement. Me ra ni lako mai na lotu qo, me ra ni vakayarainataki ira, me ra solia vei ira so na ka. Me ra ni ra vakalotu kina. Sa qai me na yaco kina na ivalu qo. Io, mada ga au raica o Lavo, kila e, da raica na, io, tiko tale ga vei ira na noda qase na kaukauwa, era sega ni tu ga me ra ciqoma ga na veika e dredre ra sotava, era sasaga tale ga me ra sabaya. Na veika e yaco tiko, kaya au taleitaka. Ena ka era cakava na noda qase. E sega ni ra tu ga me sa ra ciqoma na veika ga sa ra cakava o ira na turaga, e. Ena 3 ni Maji, 18 Na cava sa qai yaco vei na ivalu mai Korovaiwai, Lavo? 3 ni Maji, 1873. Sa qai carubi kina na ivalu qo. E tukuni na Native Land Commission, dua na kena ivola tukutuku ena 19, 18. Ni sa qai kerekere na gone turaga na Tui Vatukaloko. O da cavuta tiko o Tui Vatu, e. Me sa kauta dua na tabua vei ira kece na yavusa matanitu, polity, e? Yavusa vata kei na veimatanitu, me ra sa sema vata mai ena ivalu qo me vakayacori na Korovaiwai Battle, e? Sa ratou qai lako mai qo na veiyavusa qo, na wilika mai na cavuta nikua, me ra rogoca na wekada era vakarorogo tiko mai nikua, e? Na vanua vakaturaga o Nacolo. Na vanua qaqa o Nasoqo. O Nakoro Soqo. Mali, Nubu, o Naliwani, o Koro Savaulevu, o Navatu, vata kei Raviravi. Ia. Sa ra qai soqo vata mai na veiyavusa oqo, me ra mai veitokoni vata kei na turaga na Tui Vatu, Tui Vatukaloko. Ena vuku ni vola oqo ni sa lako yani o Cakobau vata kei ira na mataivalu, na turaga yago vulavula, ra vakadakai. E liutaki ira tale ga e dua na turaga e kavitani ni dua na waqa e lako mai vavalagi. Au na qai vaqara na yacana mo na qai biuta cake na yaca ni turaga oqo, e. Ia, na vanua o Vatukaloko e tiko tale ga na nodra mataivalu ga vakai ira ni se bera na tagi valu, e. Nodratou bati leka o ratou na gone ni Waikalou. Nodratou bati balavu o Nasoqo vata kei Nabobuca. Qo ira na vanua qaqa qo. Io, io. Rogo tu mada ga na yacadra, io, sa daru wilika levu na ivola me ra iratou. Ra vanua qaqa. Sa qai tiko o ratou na dau buli ira na turaga, e. O ratou na yavusa se na vanua vakaturaga o Nakubuti. Io, o ratou na nodratou itavi, ratou vaka me ratou so turaga. Io, me ratou dau veibuli, e. Io. Na vanua Vatukaloko eda sa kila tiko na kena italanoa ni 12 na yavusa tiko kina, e. O koya e vanua vakataki koya ga. Sega ni qali vanua tale vanua. Turaga qaqa na turaga Vatukaloko. Vata kei ira na veivanua kece sa cavuta ya, e. Nacolo, Nasoqo, Nakorosoqo, Mali, o Nubu, o Maliwani, o Koro Savaulevu, o Navatu, vata kei Raviravi, e. Io, o koya e koro, o koya e vanua ga vakataki koya tiko na kena qele tiko na nona tamata. E sega ni qali o koya i Nabobuca se i Rakiraki, e. Io. Ia sara ga na veika qai yaco, na gauna e curuma kina na ivalu ya, e ka vakaloloma na ka e na ivalu oqo. Ni nodratou lako yani ga era kauti tiko yani so na wekada i Lomaiviti, dua na mataivalu e lako mai Moturiki. E so tale ga na veivanua ko sa qali tiko kina o Bau ya, era lako vata kei yani vata kei ira na valagi. Na dau teitei ni sa tiko vata mai na nodra cudru. Io, sa ra qai lako cake mai na colo kei Ba. E tukuni era qai lai yaco ena ulunivanua na Kauvadra, era qai siro yani, era kidacala na wekada mai na koro Waiwai, nodra toka vua na rua na koro oqo ni wai wavoki na koro Waiwai. Koro Waiwai. Waiwai, io. Ni ratou sa siro yani, era qai kau dakai yani. Io, dua na ivalu vakaloloma. E yaco na siga ya, e tukuni kina ni maliwa ni 200 ki na 300 na tamata e vakaleqai nodra bula. Ra vakaleqai vakaca. Ni vakayagataki kina na dakai. Dakai, e? Io. Ka qo ra sega ni namaka o ira na noda qase. Io. Sa qai levu na wekada era sa qai dro ena koro drau ni, mera lai vakaruru kina. Na gauna sa dro kina sa qai kaya na nodra turaga ni valu, turaga ni valagi, e lako tiko kina ya, sa rauta. Kevaka ra lai dro e Draunivi, laivi ira mera tiko e Draunivi. Ya na vuna na gauna nikua e levu na kai Vatukaloko era tiko ena koro Draunivi me yacova na gauna nikua. Ia. E tiko ena koro ya. Io. Cava sa qai yaco ni sa qai oti na ivalu oqo? Levu na ka vakaloloma, Doctor T. E vaka sa da raica tiko mai na veivanua kece ya, na veika e yaco kina, na veika vakaloloma. Dua o ratou na turaga oqo, ratou lewe tolu. O Nabolowaqa, o Tavakece vata kei Buli. Vata kei ira na buli, lelevu na buli. Io. Qo ra sa qai deportaki. Sa ra qai kau. E tiko dua na decree, dua na ordinance ni vei ira era coqa na veika kecekece vakayacora cakobau, these are either expelled, put in asylum, exiled, or they shot and killed. Sa qai soli vei iratou na turaga qo. Eratou sa qai lako na turaga qo, eratou kau vakabobula se vakavesu ena veilevu na yanuyanu mai na yatu Lau. Au kila era vakarorogo tiko mai nikua e levu na wekada mai na yatu Lau. E tiko na kedra isema ena koro waiwai se na vanua vakaturaga oqo. O Vatukaloko. Io. Na vosa vakadua, o Dugumoi, sa qai kau koya i Lakeba. Oqo na karua ni nona kau. Io. E a kau koya i Taveuni. Sa qai caka oti na ka oqo, sa qai lako koya i Lakeba. Na kena iotioti na nona qai kau vakavesu, sa qai kau i Levuka. Me vosota, i Rotuma. Rotuma. Ia. Lai 10 na yabaki Rotuma me yacova na nona leqa. E vaka tale ga kina na ka e yaco vei Apolosi Ranawai. Ia. Me rawa ni ra kau kina na wekada qo, me kakua tale ni ra vakamalumalumutaki ira, e? Vakamalumalumutaki ira, me kua tale ni dua na. E dua e kaya tiko mai qo, divide and conquer. Divide and conquer. Ni ra vakatawasei. E vakamalumalumutaki ira, e? Sa qai ra vakatauca e dua na ka me vakarusai vakadua na koro qo, na koro vakamai, keli vaka na kena kaya, io. Na vale ni lotu, na nodra burakalou. Burakalou, o Valelebo, vakamai, vakayali. E rau vakadinadinataka o rau na marama. Io, na vakadidike ni tiko kina na yavu ni na veikorokoro qo, e. Sa ra qai volitaki e levu na tamata. Volitaki vei ira na dauteitei. Me ra lai cakacaka tu kina vakabobula. E tu vata sara ga na ka yaco qo mai Lavoni, e? Io. Ko qo sa ra kakau wavoki. Io. Ra volitaki tale ga. Sa qai dua na ka yaco na vanua Vatukaloko. E sa tukuni vei koya me sa kakua ni qali tiko i raviravi na vanua vakaturaga o Tokaimalo. Sa qai tukuni me volai me ratou qali vei ratou na tikina o Saivou mai Ra. Ia. Ia Saivou mai Ra ya, sa qai lai roko tiko kina, o roko tu tiko kina o taci Ratu Sikeli Tabakaucoro mai Viwa, o Ratu Semi Davui. Ia, na vuna e vakayacora kina o Cakobau ya, me rawa ni vakamalumalumutaki ira. Me kua tale ni dua na ka me ra vakayacora. Era raica tale tiko ga ira na ka yaco tiko, e? Tabana ni soli tukutuku. Ia. E dua tale ga na ka au via cavuta ena yakavi nikua vei ira kece na wekada era vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni vakarogoca mai na italanoa. Talanoa vakaciriloloma oqo. E vakamusia na yaloda. Nikua ratou sa tagi tiko ga na wekada mai Vatukaloko. O kila ni vakarorogo tiko mai nikua o Lavo Seletagivuni. Ara, ara, ara na yadra Lavo. Na veika e vakayacora tiko na qai vakamacalataka na ka sa e yaco tiko ena qele oqo o Yaqara. Vei iratou na wekada tu oqo mai na vanua o Vatukaloko, e? Na koro wai. E levu na wekada oqo e tu na kedra isema vakadra na vanua era veikauyaki kina. Na wekada oqo mai Vatukaloko na ivalu mai na koro waiwai. Era so na wekada tiko mai Matuku, e so ra veikauyaki i Nayau, so beka ra tiko mai i Cicia, levu so ra ka tiko mai. Ni tiko na kedra isema na koro waiwai i Cicia. Ogea. Ia, Ogea, e so era vakau i Lakeba, e so ra vakau i Kadavu, e tiko tale beka ga na kedra isema i Taveuni. Rawa ni o ni qai vaqaqa qo, kevaka tiko na kemuni isema i Vatukaloko, ena vanua vakaturaga qo, ena koro wai. Tiko tale ga na kedratou isema i Nairai beka, i Moturiki, i Koro, levu tale ga era lako i Koro. Era vakakau i Koro. Vaka ga na ka vei iratou na wekada mai Lovoni, ka vakaloloma qo. Ka vakaloloma qo me yacova nikua. Io. Ovalau tale ga e tukuni. Dou tale ga era lako Ovalau me ra lai cakacaka, e? Me ra serelaki kina, me ra kakua vakadua tale ni ra tiko kea. Io, bau kalougata na turaga ko nodra turaga ni valu tiko ya. Ko lako yani vei ira na wekada ko era lai maroroi toka i Dravuni. Ina koro, ni vosota, na koro Draunivi. Io. O koya era sa Tauvasiti, io. O koya e vakadeitaki tiko kina nikua na, io, na nodra, na kedra itukutuku na wekada, ena ivalu mai na koro waiwai. Io. Io, dua na ka au vinakata meu vakamacalataka nikua, Doctor Tina, ni rau, e dua na ka e vinakata na wekada qo, o Sele, au tarogi koya e vica na taro. Me na cava mada e yaco dina tiko vei kemudou na gone ni Vatukaloko, o dou tiko nikua mai Draunivi, e? Matai ni taro qo. O cei na tui Vatukaloko tiko nikua? Sa qai tukuna mai o Sele, Ratu Marika Nasuka Rasuaki. Rasuaki, o koya tiko sara ga na koro Draunivi. Mai Ra. Kena ikarua ni taro, taroga vua. Na koro makawa, na koro waiwai, o cei sa nona qele tiko nikua? Tukuna mai o koya sa nona tiko qo na qele na matanitu. Still under government land, it's crown freehold without a title. Ia. Tukuna o koya ni ratou a vinakata beka na matanitu me register me dua na title ni qele, me rawa ni collateral e dua na mortgage, nona cakacaka tiko Sele ena, e qara pastoral company, ena 2002 kei na 2003, e tarova kina o koya. Me kakua ni register, sa galala tu ga. Sa veiletitaki tiko ga na qele. Kena ikatolu, era tiko e vei nikua na yavusa tamata na koro waiwai? Sa qai tukuna o koya na yavusa na koro waiwai, na 12 na yavusa era tiko wavoki kece qori, Ra, Savatu, vata kei tale ga era tiko ya ena soqo. Io. Vata kei na veivanua ko dou sa talanoataka. Era tiko kina kena kawa nikua, e? Au sa qai taroga vei koya, cava sa yaco tiko ena saga ni qele e qara vata kei Vatukoula? Ka koya sa tiko ga qo na veileti. Io. Sa veileti tiko ga na qele ya, o cei na kena itaukei? Io, kila ratou sa saga sara tiko vakaukauwa na vanua vakaturaga mai Vatukoula, me ratou kauta lesu tale mai na kedratou qele qo. Na gauna e tukuna tiko qo Sele qo, na 1998 kei na 1999, e a ratou vola e dua na proposal me kerei vei iratou na board ni TLTB ena yabaki 2000. Na yavusa Vatukoula me rawa ni vakasukai tale mai na qele. E a veivuke kina na wekada o Niko Nawaikula na gauna sa loya tiko kina, sa approve-taki na qele ya me vakalesui tale mai. Approve with full reversion of the Yaqara land to the traditional owners, the Vatukoula people. Io, io, au vakabauta ni sa tarova beka tiko qo na iliuliu ni matanitu o Viti, na turaga na Prime Minister, e sega ni macala ni da na dua beka na veitalanoa se vakadikevi tale vakavinaka o cei na kena itaukei. Io, vinaka ni sa tiko na kerekere me sagai me veitalanoataki ena gaunisala e malumu, se na gaunisala eda kila tiko me da sa lai vakamakama se da lai vakacaca. Sega, qo na veitalanoa ni vuli. Na ka au talanoataka kina na ivola qo mai na koro waiwai, ni sema sara tiko ga mai kina na wekada qo o Sele Tagivuni ena veitalanoa qo, ni sa kila sara tiko ga o koya na kena yaga me rawa ni talanoataki me da rawa ni da kila na veika e yaco tiko vei ira na wekada. Io. Vinaka Lavo. Vinaka Doctor T. Io, ka tale ga au marautaka, e, vei na veitalanoa qo ni tiko na paper trail, e? Io. Tiko na paper trail, e tiko na ivola, evidence. Evidence. E tiko na ka era vola o ira na mai veiliutaki vakamatanitu na gauna vakoloni. E tiko tale ga na veiliutaki ena veimatanitu nei na Vunivalu sa bale. O Ratu Cakobau na nona matanitu mai na 1891. Era tu kece tu vakaivola. Wili tale ga kina ya na ivalu ka yaco mai Wairiki. Na veika e yaco mai vei iratou na wekada mai Lovoni. Tu kece tu vakaivola. Ka gona kina na veivakauqeti e gole tiko yani ena ivatavata qo vei ira na luveda. Era se vuli tiko na gauna qo. O koya era vinakata beka mera taura beka na tabana ni vuli vakalawa. O ira beka era vinakata mera cakava na nodra masters, se so beka era vinakata mera cakava na nodra vakadidike ni PhD. Sa dola sara ga qo vei keda ena veivakauqeti e sa tekivu tiko mai na rua se tolu na macawa sa oti. Au marautaka sara kina, au vakavinavinaka vei noqu tauvu, o Vasiti Ritova, marama ni Ra, ena nona taleitaka na veitalanoa sa tekivu mai vakalailai kina o Lavo, na me baleta na ivalu qo ni mai Koro Waiwai, ko valu vakaciriloloma sara. Vaka tale ga kina na veika yaco mai Lovoni. Sa tadola sara tu ga qo na matanikatuba vei keda na itaukei ni vanua. Me rawa ni da cakava sara ga na noda veivakadidike. Dua na ka na ivola e tu. Vei au mada ga ena noqu cakacaka ena noqu tabana ni vakadidike na university, na ivola e sega ni caka rawa. Na journals, na diaries, na nodra dui vola e vola sara ga na vavalagi. Qo sa rawa ni caka sara ga kina qo na ivalu, rawa ni dua sara ga na ivalu beka, rawa ni ka na ivalu ni vuku. Sa kena gauna qo. Na peni, na peni. Na peni. Mightier than the sword. Io, kevaka era kauta mai na wekada na vavalagi ena nodra rai ni nodra vuku, sa kena gauna qo o keda meda sa vakayagataka tale ga na rai vata ga ya ena vuku ni vuku era kauta mai, meda vakayagataka me rawa ni suka lesu tale mai na qele qo, koya na noda ga na iTaukei. Era vakaivolataka na qele yako vaka mada ga qo na turaga na Tivatu. E solia na qele koya vua na turaga mai Canada. E vakaivolataki sara ga. Sa qai mai soli tale vei William Thomas. Vakaivolataki. Dina. Ia, na qai, io, vei ira na cakava tu na turaga ya. Dua tani meda vuli vinaka, e. Dina. Koya e dua na bolebole ni koya, mo tomana ga na ka tukuna ya, Doctor T. E vica ga na ka keirau mai veitalanoataka tiko, the consequences, e. Ni vosota na vakamacala mada vakavavalagi. The consequences of these wars, e. Dua qo, land sale. E yali vakadua kina na noda qele. So ra sa tagi tiko ga me yacova nikua. Ka dina taucoko. Sega ni tukutuku buli qo. Dua na ka meda rai kina, da vakasama. Kena ikarua, displacement of people. Ia. Ni na vakarorogo tiko mai nikua ni na kila. Dua na wekada tiko sara mai na rai, ka tiko mai o koya na macawa rua sa oti. Au vinakata meu raici lesu tale na noqu isema ki Vatukaloko. Isa. Dua tale ga na veiwekada e vakarorogo tiko mai nikua mai Totoya. E tiko sara mai Peritania. Ka koya na veitalanoa na bogi nikua, au vinakata meu semati au lesu tale ena vanua vakaturaga o Vatukaloko. So that's the evidence. Ya na kena ivakadinadina. Ya, kena karua ni consequence ya, displacement of people. Kena katolu, dispossession. E yali kina noda iyaubula, e yali kina na keda itukutuku, e yali kina noda veiwekani, e kauta mai na rarawa. E ka musumusi. Ia. Kena katolu na kena kava, na nodra vakayacora tiko na, o ira na veituraga ra mai veiliutaki na gauna ya, na gauna vakoloni, na decree se na ordinance, asylum, exile, slavery, and a lot of people were sold, shot and killed. Yeah. Kena kalima, imprisonment. Qo na totogi ni lako vale veivesu qo, me ra lai cakacaka vakabobula tu ena nodra loga teitei na turaga vulavula. So era na wekada vulagi. Ka vakaloloma. Se na nodra iteitei o ira na kabani lelevu era mai voli qele vei ira na noda turaga ena gaunisala e butobuto. Vakabibi na kabani qo CSR. Ko me yaco tiko na leqa ya, ko ra sa qai lako mai na wekada na Idia, ni ra sa bese na wekada na iTaukei na lai cakacaka vua na nodra kabani na turaga na wekada na yago vulavula. Baleta na vuku kece ni veika kecekece e yaco tiko qo. Io. Era sega ni marautaka vakadua. Ra qai raica ga e dua na turaga vulavula, veitalia me kauta mai na lotu se cava. Sa raica ga era qo, era tautauvata kece. Kena ikaono, people were killed, they were shot, and they were hanged. Kena ikavitu, so ra veisautaka sara ga na nodra lotu. Qo dua na ulutaga levu qo. Ni o vakasamataka na veika me yaco toka qo na turaga na Vunivalu, o Ratu Cakobau. Ia na vuna keda raica e levu na vanua e Viti era sa veisau na nodra turaga. Dua sara ga na kena ivakadinadina, na gone turaga bale na Vunivalu o Roma Tanitabua. Ena 1902. Sa bese o koya na lotu Wesele, sa lai lotu Katolika. Sega ni baleta ni cata na lotu se na yaca ni lotu, ena vuku ga ni nodra rarawa. Rarawataka na veivakalolomataki e yaco vei ira na wekada. Vakabibi na nodra qele ni sa mai yali. Raica e levu na vanua oqo, na vanua e Vatukaloko na loma ni colo ya, era sega ni lotu Wesele tu na qo, levu vei ira lotu Kavitu. Ia, keda tiko nei, sega ni baleta na lotu na cata, ena nodra sega ni taleitaka ga o ira na veika e vakayacori vei ira. Vaka na vanua oqo mai Wairiki. O na turaga levu o Ratu, cei ko na Ratu Golea. Io, o Taveuni vata kei ratou na vuvale Somosomo. Levu vei iratou, ratou Katolika tiko nikua. Era sega ni taleitaka na lotu Wesele, sega ni kena ibalebale ni cata na italatala vata kei na lotu. Ena inaki vata ga kei na vuna vata ga ni veivakararawataki. Na nodra rarawa, e? Io. A dua oqo, forced conversion. Na itukutuku oqo baleti ira so na wekada oqo mai Vatukaloko kei na colo North kei na colo oqo. E so na turaga na levu ni nodra rere, era sa mai yalataki ira vata kei nodra tamata me ra sa mai veisau me ra lotu vaKarisito. E sega ni vu mai lomadra. They were forced to. Ke sega era na vakamatei. Ke sega na yaco vei ira na veika e vakayacori vua na turaga levu mai, o na wekadratou mai na qo na koro Waiwai Wo. Era na veisolia kei na veivanua me ra volitaki. Dua tale oqo, loss of land and ownership. E sega ni da veibataka oqo ka dina. Loss of identity and culture. Dua tale oqo, loss of history or distortion of history. Or skewed history. Or deliberate. Or deliberate erosion, e? Erosion or deletion of our history. Ia. Qo dua na ka dina oqo. Keda raica na veivanua e tu na veiyasai vuravura. Era qai lako yani iTaukei me ra lai raica na keda itukutuku dina, sa yali, sa vakamai. Ka me da qaqarauni vei keda na vakarorogo tiko mai nikua. Ni gauna oqo, vaqara na kemu itukutuku, photocopy-taka, de na yaco e dua na ka, ena qai yali kina na keda itukutuku na iTaukei. Ia. You have to deal. Ko kaya vei Doctor D, kua ni daru yalolailai, daru vakayacora na nodaru itavi me daru vukei ira na wekada era vakarorogo tiko mai. Kevaka e sega, na noda keda itukutuku dina na yali. Dua vaka na vanua oqo, na vanua ni veitarogi vanua. Raica na veika e yaco va na bale, nodra vale ni bose na noda turaga. Vakamai. Ka kecekece tiko e loma. Qesa, yavu kece vakadua. So na ka da vakasamataka. Ia. Dua tale oqo. Na assimilation and segregation. Ia. Sa mai yali na noda itovo, sa da mai curu va na dua tale na itovo, se tawasei keda rua sara ga. Vaka na ka e yaco beka mai Amerika, na gauna ni veivakabobulataki, se mai Aferika, apartheid. Io. Mai Viti tale ga, ena gauna ya, era tiko tani koronivuli ni Idia, tiko tani kena koronivuli ni Viti, e. Ia gauna oqo sa vaka me mai sagai me da mai cakacaka vata. Io. Ya ga Doctor D, so ga na ka au vinakata meu vakamacalataka vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai nikua, era ni ka ni vuli. Vaka tiko na ka ni vakadidike, dau research na ulutaga oqo. Me ra ni, io. Ni sega, vavinavinaka tiko qo, vosa tiko mai qo Wame, Wame Valentine. Vei tale tiko qo o Jone Tuiqali, e vei tale tiko ra veitaratara tiko mai qo na vuku ni noda vakayagataka na noda italanoa qo to empower us, e? Vei ira na journalist. Sa totoka na noda volavola, but what can you do? What action can we do to create a result? E rawa ni da volavola tiko ga, oti ya da mai dabe tiko yani. Sa kena gauna qo me da cakava e dua na ka. Me vakataka qo na ka au kaya tiko ya na vuli, o ira na sa lawyer, ko era sa tiko vua na nodra ka vakavuli. Me ra vakayagataka e lesu tale ki na nodra vanua. Vei kemuni na lawyer tiko qo, na oni tiko mai na veiyasai vuravura, vakacava mo ni sema lesu tale ki vanua. Vei kemuni na sema tiko vakadra i Lovoni. Vei kemuni na sema tiko vakadra i Cakaudrove. Vei kemuni na sema tiko vakadra i Vanua Balavu, ki Laucala, ki Mago. E koya na veiyanuyanu au sa cavuta tiko yani ya. Macawa mai qo da na veitalanoataki iratou mai Wakaya. So na veiyanuyanu vaqo e vaka era soli wale tu. E sega tu ni matata na keda qo da sa qai mai sucu qo sa yaco na veisau, e. Ia sa kena gauna qo me da sa da cakava na vakadidike, me vaka na ka sa cakava o Lavo ena nona wasea mai na veitukutuku me baleta na ivalu mai Korowaiwai. Sa levu sara tu na veika e volai tu. Ia, na kena yacana ga vavalagi ya, e, so the ball is in our court now. What do we do with it? E sa rawa ni tu vei keda na vakasama, na kila na cava e dodonu me da cakava. Koya ga so na ka au nanuma me da veitalanoataka. Se bera ga ni mai cava na noda veitalanoa, cavuta tale tiko ga mai qo o cei na gone yalewa qo ko tiko qo mai, se ko tiko mai Wellington, e tukuna o koya na vaka na Waitangi Tribunal. Right. Au a vakasamataka na gauna au tiko kina mai Niusiladi. E a gole yani o, isa, o cei na turaga qo na loya? Sa, le, turaga ni Lau, Matuku. A gole yani o koya lai cakava gona me lai vakadikeva na Waitangi Tribunal. Na kena, le, sa yali na ya. Ka qori tiko na matana. Au na qai tovolea meu na qai cavuta tale yani. Ia au na via cavuta ga ya ni sa tiko na vakanananu ya. Ia sa na vakatau sara ga ki na matanitu e veiqaravi tiko na gauna oqo ya, se matanitu sara na gauna ya. Donu ni tiko ya na ma 2000, e, yabaki 2000. Le na loya. Io, qai vakasamataka. Io, na qai vakasamataka. Io, sa tiko na vakanananu ya. Ia qo sa na biu beka yani, e? Levu sara na vakamacala cavuti tiko mai qo, Wame. Io, na noda education system, na curriculum. E dodonu na veika eda wasea tiko qo me sa dodonu me vakacurumi yani loma. Keirau veitalanoa tiko kei Taitusi Elga, cauravou ni Cautata. E tiko o koya na Department of Culture and Heritage. Sa vakamacalataka tiko mai kina o koya na veitukutuku me baleti Rotuma, me baleti Rabi, me baleti Kioa, qo na veitalanoa qo me baleti Lovoni, me baleti Korowaiwai, me baleti iratou na wekada mai Cakaudrove. Na veiyanuyanu vaqo e dodonu me sa biu yani in the curriculum. Vei iratou na cakacaka tiko na CDU, vei ira na wekada iTaukei, io, sa dodonu me ra biuta yani. Qori Niasi Bale, donu vinaka. Vinaka vakalevu, qori Niasi Bale, vinaka vakalevu Joe Lako. E a gole yani o koya i Niusiladi. O koya vata kei iratou le vica tale na ilawalawa. Keitou kacivi gona me keitou a gole na Fiji High Commission mai Wellington, Pipitea Street. Me keitou laki sota, me keitou lai veitalanoataka gona kina ni sa tiko na rai, na vakanananu na gauna ya, ena vuku gona ni qele koya veitalanoataki tiko qo, Lavo, e? Io, sa na tale dua na Commission of Inquiry. Io. Me rawa ni vaqaqalesi tale na cava e yaco. Donu. Ena qele qo, io, na gauna ya, o cei sa veiliutaki tiko na matanitu ya, Qarase beka se. Io, Laisenia Qarase, io. Isa. Na gauna ya, e? Na gauna ya, e, sa tiko kina na nona vakanananu. Ena sa ra raica kece tiko ira na veika kece qo, na qele mai Suva. Io. Na nodra vakalolomataki na wekada mai Suva, sa ra kau vakaukauwa ina koro qo sa tu qo, Suva Vou. Ina nodratou qele koya tiko yani tai, e? Dua na ka dau vakasamataka. Ni keitou lai yabaki 15, 16 toka mai Niusiladi. Raica na ka e cakava toka na matanitu Niusiladi, set up this tribunal, compensate-taki iratou kena qele. So na qele lesu. Keitou mada ga na Tainuia mai Waikato, e? Vakasukai na kedratou qele, vica vata na drau na milioni. Donu. Vakasukai vata e dua na uma ni lavo vakaitamera. Sa qai vakaduri na bisinisi, sa ra qai vuli. me ra vaka scholarship ena vuku ni ilavo ya. Na gone vuli ena yavusa ya. Taura mada ga vaka na yavusa qo Vatukaloko. Na veitalanoa da cakava nikua, e. Kevaka e lesu beka tale mai na qele ya, na qele kece o Yaqara. Ia, me lesu kece tale mai vei iratou na gone qo, na gone qo ni vanua o vakaturaga o Vatukaloko. E sega ni lako mai qo me mai kocoti. Me ra mai vukei tale na iTaukei, vaka na ka e yaco tiko mai Niusiladi. Vaka raica lesu tale mai na veitarogi, tukutuku ni veitarogi vanua, na kedra kawa, all the genealogy, na vanua kece sa tiko kina kedra sere. Ra kau lesu tale mai. Dua dina na project vinaka. Ia, it is a big project. Ia, project. Ia. Ena rawarawa beka ga me caka vakayavusa se vakatikina. Sa ratou dua qo na ratou iwasewase na lala qo, ratou mai na wekadatou mai Vatukaloko. Sa ra dua na isoqosoqo, sa ratou dabe vata, sa ra veitalanoa. Sa totoka sara ya. Vei tau Sele Tagivuni, o tau Vasiti Ritova. Au taleitaka sara ga na nodratou sa cakacaka vata. O ira na tiko vei ira na kila ka vakavolavola, na kila ka vakavuku, sa tiko na nodra veika vakavuli vaqo, sa ra lesu tale me ra yaga ena nodra vanua. Yaga na ka au vinakata meu mai tinia kina na noda veitalanoa nikua, meda veivakauqeti ena vuku ni noda cakacaka vata, meda soli vakasama ena veika e rawa ni da, io, eda, me rawa ni vakasukai tale mai kina na ka e noda. Vinaka, Doctor T, vinaka vei keda na wekada. Au raica toka na 300 vakacaca qo, toka ga vakadua na noda vakarorogo toka mai na yakavi. Dina sa mai oti na veitalanoa qo, levu sara na ka eda vulica. Vakavinavinaka vei kemuni na turaga bale. Naka. Na marama ena veiyasai Viti kei vuravura, o Rotuma, o Rabi vata kei Kioa. Na nomuni sema tiko mai ena veitalanoa nikua ena vuku ni tolu na ivalu qo, na Battle of na Koro Waiwai, na ivalu mai Wairiki vata kei na veika e yaco vei iratou na wekadatou mai Lovoni. Io. Sa da raica mai na veika sa oti ya, na ivalu mai Kaba, vata kei na ivalu mai Seaqaqa, vata kei na Colovo, e? Io, da na qai veisotari tiko, da na qai veisemati tiko. Vakavinavinaka na levu ni taro e lako tiko mai, so ra vakavure vakasama. Levu sara ga vua na tabana ni iTaukei mai Viti, na ministry ni vuli, e levu na tabacakacaka iTaukei na nodra taleitaka, baleta beka ni ra cakacaka vakamatanitu, e sega ni tiko vei ira na galala, the freedom me ra vaqo na nodra veitalanoa, e? Ia, o keirau, o ka vei Doctor T, e? Me vakatale na aua. Isa, ka dina. Vinaka tau Manasa. Isa, Manasa Qaranivalu. Tiko sara qo mai Varanise. Isa, bula vinaka. Au kila sa, me se mataka lailai sara tiko qo mai Varanise. Io. Vinaka vakalevu. Vei keda na sa qai yadra tiko mai, sega ni dua na ka e yali vei kemuni, kevaka sa oti na veitalanoa qo, ni qai lako na Facebook se na vakabire na YouTube. Io. Ni subscribe ga mai vakalevu na YouTube, e? Io, vata kei keda tale ga, kila, o keirau veitalanoa tiko kei Doctor T. E lailai sara vei keda era sarava tiko mai na ka qo. E levu vei keda, levu tu na wekadra. Kerekere vei kemuni, semati ira yani. Io. Wasea yani vei ira. Isa. Na isema ni veitalanoa qo ena Talanoa with Doctor T na Facebook vata kei na YouTube, me rawa ni ra sema mai, me ra vuli. Da vakavinavinaka vei ira na luveda, Doctor T, au sa dua na ka noqu taleitaka. Na nodra sema tiko mai na wekada, na sere se na ka kece, era sa via sara ga na inaki taumada. Vei keda na wekada, na vatavata qo na kena inaki sara ga ya. Vei ira na gone. Ia na kena sa mai lagati na nodra sere na gone, vata kei na nodra ka ni vuli, sa sema mai Australia. So na lala vuvale sa ra vinakata me ra vuli. Dina. Sa sema mai o Peritania, ratou le tolu na vuvale ya. Dina. Tou sa veitalanoa vata tiko, sa koya na tekitekivu qo. A, tekivu sara ga. Sega wale ga ni vakavulica na vosa eke. Ia. Mo kaya vei kemuni na turaga na marama. Rau lewe, ratou le tolu na vuvale, rau sema tiko mai vakaviti ni qo me Bolatagane. Io. Keitou veitalanoa toka, sega ni ratou vulica na vosa vakaviti, era turaga iTaukei vakataki keitou. Io. Na ulutaga qo keitou sa qai seresere lako. Sa qai seresere lako qo me baleta na itukutuku ni nodratou vanua. Io. Io. Kevaka ni via sema mai, na veitalanoa qo ni qai veitaratara mai. Io, ke so baleta levu vei keda, Doctor T, era vinakata tiko me ra kila na cava e yaco tiko mai na neitou ka qo. Dua na wekada e tukuna sara mai ga, au tiko mai kina dua na turaga ni mai Amerika. 60 na yabaki na nona tu mai ga, au via kila na cava e yaco tiko. Dina. E sara ga na tekivu ni vaqaqara. Io. Tekivu sara ga kea. Vei tale ga na taro gole tiko mai qo, e baleti na ivalu mai Kedekede, mai Lakeba. Vei tale tiko ga na ivalu mai Kadavu. Au sa na qai tovolea me keirau na qai dabe vata kei Lavo, me qai biu tale dua na itukutuku na macawa mai qo, na vanua eda na gade kina. Io. Eda na gole beka i Wakaya, i Lakeba, vata kei Kadavu. Me rawa ni tomani tale tiko na veitalanoa qo. Se cava nomuni nanuma, Io. kevaka e tiko na nomuni vakasama, so tale na ka o ni vinakata me keirau wasea yani, qai vola ga mai ena ivolamata, e? Dua tale ga na ivalu e. Vinaka na vakarorogo mai. Dua tale ga na ivalu e yaco tiko mai na Colo ya, sa caka oti ya na Colo West. Sa caka na Colo North, ko nikua. Dua tale ga na ka e yaco mai na Colo East. Kevaka qai macawa mai qo se macawa ni muri, da qai veitalanoataka na ivalu ya vakayacori ya. Mataivalu tale ga ni Cakobau. Lako cake yani vei iratou na wekaqu Mai Naitasiri, Wainimala. Isa. Dua na ivalu katakata. Io. Vinaka. Musu na vaivai mai vei iratou na wekadatou. Sa dina. Sa vakaurarevaki iko tale na. Io. Sega na ka ni vaka e toka tiko, vaka ni da mai vakarogo i talanoa na kena malemaleka. Io. E kamikamica e sema qai tukutuku dina. Vinaka, vinaka Kalito Andrews, mai Christchurch, vinaka vakalevu Wame, Valentine, o Kasaqa Lulu, dou bula vinaka mai Scotland. Io. Vinaka vakalevu i kemuni na sema tiko mai, e? Io. Io. Na ka ga sa da na ka ga noqu vakatutu ga. Ena veitabana kece eda dui tiko kina, tabana ni lawa. Dou cakacakataki kemudou. Meda raica na lawa cava soti e tiko, meda rawa ni vakaukauwataki ira kina na noda. Vei kemuni na dau volavola, journalist. Qo sa kena gauna qo meda raica vata qo, the pen is mightier than the sword, e? Kena ikatolu, vei ira na sa nanuma tiko mera tomana na nodra vuli. Qo sa kena gauna. E? A kena gauna qo meda cakacaka vata, meda soli vakasama. Qo sa ratou sota vata o ratou na wekadatou mai Ra. Vacava iratou na yasana mai Cakaudrove, vacava iratou mai na tikina Vanuabalavu, mai Lau. Se na vanua cava ga o ni qali kina, mai Kadavu, mai Lomaiviti. Sa kena gauna qo meda veitalanoa kina. Au kila ni vuqa tu na noda veitaqa ni veva, so na gauna e lako tu ga na veiwali. Io. Ka au vinakata mo tukuna, e? Au kila sa kena gauna qo me sa mudu mada na veiwali, meda veitalanoataka mada eso na veitalanoa momona vaqo. Na veitalanoa e vakalewena, eda kila ni na yaga tale vei keda. Vosota ke kaukaua beka ena noqu vakamacala. Ni tiko na gauna ni veiwali, ia rairai me musuki mada, me levu na noda veitalanoataka na ka yaga vaqo. Se cava beka na nomuni nanuma? Se cava na nomuni nanuma, Lavo? Donu vinaka, Doctor J, na veiwali vagauna. Da dau taleitaka mada veiwali, da dau toka na kai Viti. Dou bula mai Tunuloa. Io. Isa. Ia na vatavata ko, na vatavata ko na yalomatua, e? Ke o ka vinakata mo kila eso na ka mo yalomatua, qai mai ke. Dromu mai. Vano mai, vano mai. Vano mai. Sele, vinaka vakalevu Lavo na sema tiko mai. Io. Nosi Tako mai Bolatagane, na British Army, Soqevula. Io. Bula nako na luvequ. Io. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada. Nomuni sema tiko mai na yakavi nikua, keirau sa loloma sara tu yani vakabibi vei kemuni kei na nomuni vuvale, vakanuinui vinaka na macawa oqo me macawa vinaka. Siga Vakarauwai tiko i ke. Io. Siga Tabu tiko mai so vei keda. Io. Io. Loloma sara tu yani vakabibi. Vinaka Doctor T. Io. Na nomuni gauna, nomuni solia, na vuku ni vuli, na veivakararamataki. Io. Vinaka vakalevu. Donu vinaka, e, keirau sa loloma sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara. Io. Mai Rope, mai Amerika, mai Niusiladi, Australia, vei kemudou mai na Tokalau e Loma. Vaka tale ga kina vei kemudou sara ga mai Viti. Dua na ka na levu ni sema tiko mai na veivanua kece mai Viti, mai Vanua Levu, mai Monasavu, mai Lautoka, mai na Yatu Yasawa, mai Kadavu, mai Lau. Vinaka vakalevu, na colo ena vosa. Vakavinavinaka sara vei kemudou na noqu tau, na yasana o Ba, na yasana o Ra. Vaka tale ga kina vei kemudou na yasana mai Navosa kei Nadroga. Vakavinavinaka sara vakalevu, kere veivosoti tiko yani, kevaka e so beka na ka e tau sakasaka beka keirau kere veivosoti tiko yani. O na totogi qo, totogi vei iratou na koilequ mai Nadroga, o Ba vata kei Ra. Ia. Tolu vakadua na bilo levu. Isa, mai, au bolea na bilo levu. Ia, niu sa gunu oti ga au kere qele tale yani vei kemudou. Baleta niu qalo tiko mai, e? Ia. Ia, vinaka vakalevu sara. Ia, vinaka vakalevu sara, keirau sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni taucoko. Sota na macawa mai qo. Ni moce mada. Vinaka vakalevu. Sota tale na macawa mai qo. Ia, drau moce, vinaka. Ia, ni moce Tukai Benji. Isa. Malo na itukutuku mai Amerika levu. Vinaka Taniela Tavua, ni moce mada. Vinaka, ni moce.